Ku a guia mi, o Dios, pa mi bini den bo presensia i hasi mi mes disponibel pa bo por papia i ministrá na bo pueblo den kada kas, den kada un situashon, den kada un kurason, Señor, o Dios. Tata, danki pa mi bida. Danki pa bida di mi kasá, bida di nos yunan, nos nietonan. Danki pa nos kas, nos ministerio i danki pa nos tur su ser kerinan, Señor, o Dios. O Dios di gloria, bendishoná bo ta den e dia djawe, Señor. Tata, ku bo palabra ta prioridat den nos bida. Ku bo palabra ta esun, o Dios, Tata, ku a lanta mi, Señor, o Dios, pa mi ta kinan, Señor, o Dios. Tata, usa mi, o Dios, laga mi ta un kanal, un kanal, o Dios, pa bo por papia na bo pueblo. Laga mi ta, o Dios, un instrumento pa bo den mente aki. O Dios di gloria, nos yama bo danki, o Dios, pa e mente aki, o Dios, ta un mente di libertad. Un dia di libertad cu a forma, Señor, o Dios, cu nos por tur por ta hunto den bo presencia, Señor, o Dios, pa ensalsa bo nomber na bo trono di gloria. Danki, Señor, o Dios, pa e mente aki, Tata, e mente aki, o Dios, danki pa sabiduria, danki pa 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 konosementu, danki, o Dios, pa guia di bo Spiritu Santu, danki, o Dios, pa bo presensia, danki, o Dios, kiko ku nos papia, kiko ku ser papiá ta bo papia, danki, o Dios, awe, o Dios, ta djabièrnè, o Dios, drentando un wikènt tremendo, Drentando un weekend ku bo palabra ta bai nos dilanti, Señor, oh Dios, hasi nos liber. Ku bo palabra ta bai nos dilanti, oh Dios, pa nos ta protehá. Ku bo palabra ta bai nos dilanti, oh Dios, pa algu tremendo di abo sosodé. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, den e mente ki Tata ministrá. Ministrá na bo pueblo, oh Dios. Bo pueblo tin hamber, bo pueblo tin set, bo pueblo tin hopi nesesidat di bo, oh Dios. Tata, papia na bo pueblo den mente aki. Oh Dios di gloria, papia den kada un bida, Señor, oh Dios, ku konosé bida. Papia den kada un situashon, oh Dios, ku eksperensiá bo bida, bo abo ainda ta den nòmber di Kristu Hesus, oh Dios di gloria, kada un ku ta riba kaya, kada un ku bai kas ainda, kada kas ku tin desunion, Señor, oh Dios, den mente ki nos tur ta bini konhuntamente den un akuerdo, oh Dios, pa bo palabra. Bo palabra ku ta ser ministrá, o Dios, yega kaminda mester yega. Kibra tur yugo, o Dios, o Dios, trese pas, trese solushon, trese harmonia tremendo den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di mi gloria, mi integridat. Laga bo poder, Señor, o Dios. Laga bo poder, o Dios, Tata, tuma posishon den kada un situashon den e nòmber di Yeshua Mashiach. Bendishoná nos tur ta, bendishoná nos bida ta, bendishoná nos yunan ta, bendishoná nos nietunan ta, bendishoná nos kas ta, nos kaminata kompleto ku Señor ta bendishoná, pasobra nos tur sa ora nos lanta mainta, oh Dios ta bai nos dilanti, Dios ta bai nos dilanti, guia nos kaminda, pasobra tur porta ka sera ta keda sera i tur porta ke habri nunka mas lo sera den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria, danki pa éxito, danki pa pro, danki pa prosperitat den dia djawe, danki, oh Dios, kada ke plan dje enemigu, kada un kos kontra di bo, kada un yugo desigual ku bin den nos direkshon awe, oh Dios, den mainta aki, nan lo ser kondená den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Poder di bo, laga e poder di bo posishoná den nos kas, laga e poder di bo posishoná den pida nos yunan, nos nietunan, oh Dios, nos ser kerinan tur den e nòmber di Yeshua Mashiach. Awe, oh Dios, awe, oh Dios, ta bo palabra. Awe, oh Dios, nos ta drenta e wikènt aki bendishoná. Nos ta drenta e wikènt aki ku abo na timon. Nos ta drenta e wikènt aki, oh Dios di gloria, oh Dios, ku abo. Tata Santu, danki, Tata. Danki, oh Dios, ku nos por ta risibí kosnan di bo den mente aki. Danki, oh Dios, ta bo poder, Señor, oh Dios, ta den e nòmber di Yeshua Mashiach. Tur stad na Hulanda lo ta bendishoná. Tur kaminda, tur trabou di bo yunan lo ta bendishoná. Tur apòstelnan lo ta bendishoná. Tur profetanan lo ta bendishoná. O Tata, danki, o Dios, pa bo palabra ku ser ministrá te palabra den spiritu i bèrdat awe den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Tata, laga ki ora ku nos ora nos trabou, Señor, o Dios, nos trabou ta bendishoná. Nos tin, o Dios, éksito den nos trabou. Tata, danki, o Dios, kada hende ku nos papia kuné lo risibí bendishonnan, kosnan divino, palabranan supernatural den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Den mente ki, Tata, o Dios, nos ta gradisí bo. Nos ta grita na bo, o Dios, yama bo danki pa tur kos den nòmber di Cristo Hesus. Oh Dios. Mi rumannan tur, bon dia, bon dia, mòru bon dia, aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná, bendishoná nos ta den meinta aki, oh Dios di gloria, aleluya! Ministrá, ministrá, ministrá Dios, ministrá na bo pueblo. Aleluya! Mm. Aleluya, gloria na Dios. Sí, Señor. Gloria na Dios, tremendo Dios ta den mainta ki aleluya. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios, den momento den mainta trempan ki nos ta kuminsá ku nos ruman Hubert Alberto, menseñero di Cristo, nos ruman na Kòrsou ku ta ku ta ministrá den kaya na Brionplein, awe ta trempan promé ku tur hende. Laga nos alsa su nòmber dilanti Señor. Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa Hubert Alberto den mainta ki Tata, oh Dios, na Kòrsou e ta, Señor oh Dios, den mardugá ke ta den dje ki, Señor oh Dios, Tata. Tata por ta unda ku ta, pero e ta den bo presensia. E ta huntu ku nos den un akuerdo. E tambe ta riba e portada, Señor oh Dios, Tata, i nos ta bin dilanti bo trono, Señor oh Dios. I nos ta yama bo danki, oh Dios, pa bida di Hubert Alberto. Danki, oh Dios, pa e, danki, oh Dios, pa su bida. Danki pa bida di su yunan. Su nietonan, su ser kerinan, oh Dios, e trabou ku e ta hasiendo. Danki, oh Dios, pa bo ta us'é manera un kanal pa bo pueblo. Danki, oh Dios, pa tur palabra ku bo ta ministrá, ku bo ta ministrá tur di dje, oh Dios, ta ta tremendo. Danki, oh Dios, pa kada kada un kada un marcha ku e organisá, oh Dios, ta abo. Danki pa tur e plannan den su bida. Danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu ku lo bo dun'é awe den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná Hubert Alberto Salema Inti Kitata, oh Dios, ku Ora e lanta den mainta ki tata promendenan ke topo, oh Dios tata lo konvertí. Promendenan ke topo i papia kuné tata algu lo sosodé. Pasobra e tabata huntu ku nos, el a risibí algu tremendo den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta Hubert Alberto den mainta ki e palabra di Dios ku ta ministrá for di ministerio mi ta bendishoná oh Dios den spiritu i bèrdat den un akuerdo lo bo un toke speshal awe. Danki Señor oh Dios pa bo sabi ku bo ta bendishoná den dia djawe. Danki Tata, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman, oh Dios di gloria, aleluya. I bo ta bèlto bo ta bendishoná, Tata, nos ta bin ku Harold Molina. Tata, danki, oh Dios, den Amsterdam kaminda Harold Molina ta awor ki Tata tin tin komunion íntimo ku bo. Bendishoná Harold Molina ta den mente ki Tata ku Harold Molina ta bin na bo tur honor i gloria pa su kas, pa su yunan, pa su papa, oh Dios, pa su ser su matrimonio, su vida matrimonial, su kasá, oh Dios, su trabou, tur lokual ke tin ku hasi awe, oh Dios, Tata, ta den bo man. Abo lo bai su dilanti, guia su dia, p'e tin un dia tambe tremendo den bo presensia, oh Dios, risibiendo hopi sabiduria i konosementu tur dia di nobo den e nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná abi bo kas i bo yunan ta bendishoná Harold Munier den nòmber di Cristo Hesus Tata nos ta bin ku nos ruman Carlin Torres tambe di Purmerend bendishoná bo ta o Dios di gloria mente ki Carlin Torres a bin ku nos pasobra Carlin sa Señor o Dios ku tabata prioridat ku tabata e palabra o Dios ku tabata hasié liber di tur kos Señor o Dios danki Tata Danki pa bida di Carlin Torres den mainti ki Carlin Torres ta bini hunto ku nos i nos tur konhuntamente ta yama Dios, grita na Dios, yama Dios, bisa Dios danki. Danki pa bida di Carlin Torres, danki pa famia Torres kompleto, danki pa su yunan, su nietunan, danki pa su ser kerí, su kas, Señor o Dios, danki pa spiritu obedensia den su bida, danki o Dios pa tur lokualnan ke ta hasi dia djawe ta bo boluntat den nomber di Cristo Hesus. Bendiciona Carlin ta den mainta ki tata ku bo palabra Señor o Dios a yega un caminda a yega un caminda den su bida o Dios ka transforma tur cos ka kita tur cos contra di bo Señor o Dios p'e sigui cana cana riba pie donde ku ser humano o Dios den un acuerdo den e nomber di Cristo Jesus den mainta ki Carlin bo tin un dia tremendo bo yunan ku bo nietonan tur lo tin exito rond di bo lo ta bendiciona bo cas lo tin angelnan ta campana rond di bo I bo kas tambe ta bendishoná den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Nos ta bin ku nos ruman ta den mente ki Randolph. Bendishoná ta Randolph Sancho Dios di Enschede. Danki Tata o Dios. Danki Tata o Dios pa famia Sancho na Enschede, famia Sancho na Rotterdam, di Amsterdam, o Dios Tata, na Alemania, o Dios, na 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 Charo, Kòrsou, tur kaminda. Tata bendishoná, o Dios, Randolph Sancho ta, o Dios, ka ser guiá dor di bo Spiritu Santu e mainta aki. Tata e bini huntu ku nos den un akuerdo pasobra e sa ku ta un fuente di bèrdat. E sa Randolph Sancho komprendé kaba tur meinta. Tur meinta bo tin ku kuminsá ku Dios p'e bai bo dilanti guia bo dia pa bo, pa bo yunan ku bo nietunan tur rònt di bo, tur bo tur bo ser kerí nan tur tin éksito. Pasobra ta bo ta e porta, ta bo ta esun, o Dios, ku Dios ta yama di bin pa bin su dilanti, o Dios, p'e bo ministrá tur dia. Bo bendishoná bo ta, Randolph Sancho. E sabiduria i konosementu ku Dios ta duna bo tur dia, tur dia bo ta den Dios su presensia, tur dia, tur dia, o Dios, den den Enschede kaminda bo ta, o Dios, e palabra di Dios ta ministrá tor di bo, i Tata, ku e teritorio ta marká den nòmber di Cristo Hesus, den e mente ki nos tur ta grita yama na Dios, Danki pa bidi Randolph. Danki pa bidi su yunan, su nietunan, o Dios, su ser kerí, su kas, su trabou, tur lokual ku tin ku hasi awe, tur lokual ku ta dibo den su kaminda, pasobra tur kos ta dibo. Bendishoná Randolph Sanchez ta den mente ki tata bo palabra i bo boluntat den su bida. Den e dia djawe ku Randolph Sanchez sa den un akuerdo huntu ku nos, Tata, dilanti bo trono, o Dios, ta sabiduria i konosementu. Tata, den mente ki na momento ki, o Dios, e atmosfera kaminda bo ta, Randolph a kambia. Pasobra Spiritu Santu ta take over pa e ministrá den bo bida. Ministrá kaminda hende un por a yega na ministrá den e palabra. E palabra nesesitat profundidat di Dios ku bo mester awe tende. Pasobra Dios ke bisa bo, hasi bo lea skèrpi Randolph pa bo tende Dios papia ku bo. Hasi bo bistanan mas skèrpi pa bo mira kosnan mas spiritual. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios den mainta aki, tur honor i gloria ta bai na Señor, o Dios, pasobra Randolph a Humiliá su mes, someté su mes na bo palabra, pa e palabra bo yega, pa e palabra bo bira bibu den su bida, pa algu nobo por sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios Randolph. Awe bo tin un dia tremendo, bo yunan ku bo nietunan lo tin éksito, bo tambe den bo trabou bo tin éksito, angelnan lo kampa na rònt di bo ònderweg ku bo ta bai bo trabou. Bendishoná bo ta Randolph de dia djawe den nòmber di Yeshua Mashiach, kubrí bou di e sanger di e Mesias. O Dios di gloria, nos ta bin ku Magali Miguel di Amsterdam Kraaiennest. Danki Tata, o Dios, pa Magali Miguel den meinta ki Tata ku Magali Miguel a komprondé i a i e sa ku ta Dios mester ta promé ku tur kos den tur meinta. P'e bai bo dilanti guia bo dia pa bo tin un dia ku éksito i prosperidat. Danki Tata pa bini Magali Miguel den mente ku Magali Miguel a bini huntu ku su rumannan, bini huntu ku nos, o Dios di gloria, pa engrandesé bo nòmber, pa na bo tur honor i gloria, o Señor, o Dios Tata no paso, pa na bo tur honor i gloria pa su yunan, su nietunan, o Dios, su ser kerí, o Tata, su trabou, su kas, su kaminata pa bai trabou, Tur kos ke tin ku hasi awe, o Dios, ta den bo man, Señor, o Dios. Tata, posishoná bo mes den e bida di Magali Miguel den e mainta aki. Hiba Magali Miguel, o Dios, mas serka di bo, o Dios, pa kada un stap ke tal ta riba piedra. O Dios di gloria, bendishoná Magali Miguel ta den e mainta aki ku bo palabra. Bo palabra posishoná den su bida. Algu nobo a sosodé den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Tata, bendishoná Magali. Duna Magali forsa, duna Magali sabiduria, oh Dios, den mainta ki Tata Magali huntu ku nos, nos tur ta yama na Dios. Tata, danki, oh Dios, pa bida di Magali Miguel. Danki, oh Dios, pa su yunan, oh Dios, danki pa su kas, danki pa su ser kerí, oh Dios, danki pa e sanger di Cristo ku a ser deramá for e ser di Kalvario ku a bini den kas di Magali, Magali, Magali su ser kerí a risibí sanashon. Bendishoná bo ta, Magali, e perseveransia, oh Dios, e, e perseveransia di tur mainta dilanti di Dios. I e palabra ku bo tin hamber di set na dje, bendishoná bo ta magal e momento ki dilanti e trono di Dios, e trono ku ta un treno kompletu, pa Dios, o Dios, hasi bo mes liber, pa Dios bo ministrá den kaminda ku bo papia ku hende, kaminda bo bisa ñuende, einan Dios ke yega awe. Hasi bo mes liber, permití Dios ministrá den bo bida, ta disponibel pa e Spiritu Santu ku ta Hesus mes, drenta den bo bida i kambia tur kos i pasa tur kos abou ku mester pasa abou. Den e nòmber di Cristo Hesus, be limpia su tereno. Den nòmber di Cristo Hesus, bo ta bendishoná. bendishoná awe. Bo kas ta bendishoná, bo yunan tin éksito i prosperidat, bo tambe tin éksito i prosperidat den bo trabou, bo ta bendishoná. Ken ku bin papia ku bo lo risibí tur honor i gloria, lo risibí kosnan di Señor so. Den e nòmber di Kristu Hesus, Magali Miguel, bo tin un dia tremendo, un dia den e presensia di Dios, un dia ku e komunion ku Dios ta asina grandi, altu, den nòmber di Kristu Hesus, un dia bendishoná pa bo den Amsterdam. Tata, danki, o Dios, den mente ki tambe nos ruman Kenneth su Kenneth Mackay, Haleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Kenneth Mackay tambe hunto cu nos, oh Dios. Tur mainta paso e sa, e sa, oh Dios, un comunion intimo cu bo. E sa, oh Dios, ki importante bo presencia ta tur mainta. Tur mainta, oh Dios, Kenneth Mackay, oh Dios, dilanti bo trono paso mi sa. I e ke tambe, oh Dios, pa bo bai su dilanti guia su libe. E ke tambe, Señor, oh Dios, cu tabata su, cu tabata su schets. di bida. E ke tambe, o Dios, pa tur kos ke ta hasi, o Dios, ta bo hasi nan. Guia dor di bo Spiritu Santu ta p'esei, Tata. Danki, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ku bo duna Kenneth, o Dios, ke ta ser guia dor di bo Spiritu Santu i bin, o Dios, den un akuerdo, pasobra mi sa e poder ku tin den akuerdo. E sa, o Dios, ku ta tabata Dios Alfa i Omega. Bendishoná Kenneth, o Dios, ken ta bini abo tur honor i gloria pa so, pero pa su yunan, pa su nietunan, pa su kas, o Dios, pa tur lokual ku tin ku sosodé den bida den dia djawe den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, bendishoná kende mente ki boso ta huntu ku nos, ku su rumannan tur ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Dios, nos tur ta yama Dios danki. Danki pa bini Kenneth Mackay, danki o Dios pa Kenneth Mackay su yunan, su nietunan, o Dios, su kas, su trabou, o Dios, i tur e bendishonnan ku bo tin p'e, tur e promesanan, o Dios, danki pa tur kos den dia djawe pasobra ta di bo nan ta. Bendishoná Kenneth Mackay ta den mente kita te palabra di boka bira bibu. Algu nobo di boka sosodé. E kaminda ku Kenneth ta kanta un kaminda bendishoná. Tur kaminda ta yega o Dios ken ke papia ku ne ta risibí bendishonnan divino. Den e nòmber di Kristu Hesus, danki pa su pianan ta kana riba piedra. Danki pa e guia di bo Spiritu Santu. Danki o Dios den momentu ki o Dios su yunan ku su nietunan Tur dia di nobo e kompashon ku miserikòrdia di nobo. Danki, o Dios, p'e amor, e amor, e amor inkondishonal. Date shalom, o Dios, den entre e ku su yunan, e pas, e grasia, tur kos di abo entre e ku su yunan, ku su nietunan ta tremendo. Pasobra lokual ku bo a forma, o Dios, date plan di abo den nan bida ta tremendo. Danki, o Dios, pa obedensia. Danki, o Dios, pa e spiritu di obedensia riba Kenneth su bida, Tata, ke ta somete su mes na tur kos. Bendishoná Kenneth ta, Señor, o Dios, Kenneth, bo tin ku komprondé, bo tin ku komprondé e evangelio, bo mester sa tur kos, bo mester sa ku bo mester limpi dilanti di Dios, i bo ta limpi, Kenneth, wak pa bo evangelio ta kompleto, wak, Kenneth, pa bo adorashon ta limpi anto puro, wak, wak, Kenneth, pa bo, pa bo, pa bo orashonnan ta limpi anto puro, wak pa bo kas ta limpi pa tanto puro, anto wak pa bo ta sembra Sembra den e reino kende pa e enemigo no por drenta den bo financian. Den e nomber di Cristo Jesus nos ta yama Dios danki. Danki o Dios pa sabiduria y conocemento cu bo ta ministra den e mente kende bira di Kenneth. Cu Kenneth lo cay ta compronde den Dordrecht caminda ta e Señor o Dios. Cu tur su famia den Amsterdam tambe o Dios sa o Dios ta bo gloria. Cu ta gloria di nuende den nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendiciona Kenneth. Kenneth bo cay den mente aki. Dios ke mustra bo hopi cos. En nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, nos ta bin cu nos ruman Sheritza Chinga. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, bendiciona Sheritza Chinga ta, Señor, den mainta ki tata, mainta, oh Dios, e mainta diesun di juli 2025, djabierne, drentando un weekend, Sheritza Chinga ta hunto cu nos, pasobra mi sa, Sheritza Chinga sa, oh Dios, ta Dios Alfa y Omega, tur poder ta bin da. Tur kos ta bin di abo i e sa, o Dios Tata, e tin ku bin bo dilanti tur meinta pa bo guia su dia p'e, pa bo bai su dilanti, o Dios, posishoná bo mes den tur lokual ku tin ku hasi, tur lokual ku tin ku sosodé den su kas ta di abo. Bendishoná Sheritza Jinga ta na e momento aki ku nos tur ta yama Tata danki pa bida Sheritza, danki pa su bida matrimonial, su kasá, pastor di kas, su yunan, su nietunan, e boluntat di abo kompleto den e dia djawe den su bida. Bendishoná Sheritza Jinga ta, o Dios, tur meinta, tur meinta hunto ku nos, Tata, engrandesé bo nòmber, o Dios, pa bo bai dilanti, Tata, pa risibí sabiduria i konosementu, o Dios, profundidat di bo palabra ku tin ku ser revelá den su bida. Misterio di evangelio, o Dios di gloria, Sheritza, e shelu ta abrí, e relashon íntimo ku bo tin ku Dios, angel ta subi ba, papia. Papia na Dios pa Dios tende bo stem. Grita na Dios pa Dios por yega un kaminda mande no por yega. E kaminda mas delikado ku bo konta ñuende awe Dios ke yega einan. Transformá bo mas 100% pa bo kara tin goso den dje, pa bo kurpa ku ser kompleto ser transformá den e nòmber di Cristo Hesus den mainta ki, o Dios di gloria. Bendishoná bo Tashi Richard Jingle den mainta ki. Tata danki o Dios. Danki o Dios pa Ronald Maduro. Ronnie, bo ta den hospital. Ronald Maduro, bo ta den hospital ainda? Laga nos sa. Tata danki o Dios pa Ronald Maduro. Ronald Maduro Groningen, Pacunaweg, Charo, tur ta bendishoná. Bo famia na Groningen ta bendishoná pasobra Ronnie bo a bini. Bo ta bini mainta dilanti e trono di Dios pa algu nobo sosodé den bo bida. Den e nomber di Cristo Jesus, den e inte ki o Dios di gloria, nos ta trese Ronald Maduro, pero danki o Dios ku Ronald Maduro a komprondé ku ta bo deporte o Dios ku tur mainta e tin ku bin dilanti bo trono o Dios pa bo ministrá den su bida pa algu nobo sosodé den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria. Bendishoná Ronald Maduro ta den e inte ki ta bo palabra kabira p'e bo Dios I e ka tene su kurason, Señor, o Dios, i buska modo di transform'é pasobra Ronnie, awor ki ta Dios, awor ki ta Dios por hasi tur e sobrá trabou. Dios ta riba tur dòkter, Dios ta riba tur kos, Dios tin milager, anto su milagernan ta sosodiendo masha dia kaba den e grupo aki, pasobra nos ta tur mainta. Wak awo ki milager ta trai bo porta, serki e ka seta bo. Sigui bo perseverá huntu ku nos, Ronnie. Sigui bo perseverá den presensia di Dios pa bo konosé e milager di Dios. Abo ta e porta kaminda e evangelio tin ku drenta dor di bo bai den bo famia, sana tur lokual tur ku tin. Despues di bo pasobra e kurason ku bo tin Ronnie, ta e kurason ku Dios a planta algu den dje masha tempu. Ta ta danki o Dios nos tur den mainta aki. Ministerio mi ta bendishoná laga nos grita na Dios. Pasobra Ronnie ta den hospital e ta pashènt diabétiko e ta laga nos laga e pala nos ta lanta kontra e demoño di diabétiko. Bo tin demoño tin ku bai laga e kurpa di Ronnie den nòmber di Cristo Hesus. Awe nos ta kibra e yugo di diabétiko den e famia Maduro ei. Nos tur huntu, ruman, laga nos yama e famia Maduro ki ta liber for di e spiritu di diabétiko ei. Den nòmber di Cristo Hesus, aleluya! Oh Santo bo ta Dios. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios Tata, kada un hende, kada un, kada, kada un pashènt drumi banda di Ronnie, kada un hende ku Ronnie papia kuné, kada un ku tin e spiritu e demoño diabétiko riba nan bida, den e nomber di Cristo Hesus awor aki nos ta proklamá, deklará e sanashon riba nan bida. Den e nomber di Cristo Jesus, Ronnie, ricibi bo sanacion, aleluya. Gloria na Dios den mente ki, oh Dios di gloria, bendiciona bo ta, Tata. Bendiciona bo ta, oh Dios, nos ta bin cu Eugène Jansen. Ta danki, oh Dios, pa Eugène Jansen den mente ki. Danki, Tata, cu Eugène Jansen tambe bin hunto cu nos, Tata, den bo presencia. Den bo presencia, ministerio mi ta bendiciona ruman Eugène Jansen. Welcome. Wèlkòm huntu ku nos pasobra nos ta e di djaluna te djabièrnè tur dia kaba di shete or te nuebe or. Nos ta hasi un aña otro luna tur mainta. Tur mainta idioma papiamentu ta riba Facebook anto ku riba YouTube nos ta live. Wèlkòm. Ta tanki o Dios pa bo Spiritu Santu ka guia Eugène Jansen den mainta aki ku Eugène Jansen tambe a bini huntu ku nos Tata den bo presensia. Engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria, Señor, oh Dios, Tata, pasobra mi sa, Eugène sa e mainta tin cu cuminsa, oh Dios, cu abo na timon, e mainta tin cu cuminsa cu bo palabra ta prioridad. Danki, Tata, cu el a comprende, cu el a comprende, oh Dios, Eugène Jansen comprende, oh Dios, e, e palabra cu a bira bibo, oh Dios, dor di nos te den su bida. Tata, cu el a bini, oh Dios, pa na bo tur honor y gloria, pa yama na bo, oh Dios, den mainta ki bendiciona Eugène Jansen, Tata. Bendiciona Eugène Jansen den mente ki Tata, oh Dios di gloria, ka bini hunto ku nos den un akuerdo, oh Dios Tata, representando, oh Dios, abo den su kas, den su trabou, tur kaminda, oh Dios, i nos konhuntamente den un akuerdo, mi rumannan tur laga nos yama Dios danki, oh Dios, pa bini Eugène Jansen. Danki, oh Dios, pa bini su yunan, su ser kerinan, oh Dios, su kas, su trabou, oh Dios. Unda ke ta awo ke, oh Dios, e atmosfera a kambia kompleto pasobra ta bo Spiritu Santu, bo Palabra a bira bibu den su bida. Algu nobo a sosodé den bida di Eugène Jansen, ku Eugène Jansen tambe huntu ku nos den bo presensia, oh Dios, pa risibí kosnan nobo. Danki, oh Dios, huntu ku nos. Den bo presensia dilanti bo trono, dilanti bo trono, Dios, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus, Tata, ministrá profundidat di bo palabra, ministrá profundidat di bo palabra, Eugène por komprondé, o Dios, ku tabata Dios Todopoderoso, profundidat di bo palabra ser revelá den su bida, Tata, misterio di bo evangelio den su bida, den e nòmber di Kristu Hesus, den momentu ki Eugène, Eugène es. Atmósfera kaminda bo ta a kambia pasobra e relashon íntimo ku nos tur ku tin ku Dios den un akuerdo, bo tambe ta huntu ku nos. Han e spiritu di Dios ta manera kandela, pasobra Beibel ta papia ora nan a bai den un akuerdo, nan tur huntu den e kas, den e kas di Pentekòst ku nan tur tabata den un akuerdo, e spiritu santu ta manera kandela. Awor ku e spiritu santu ta manera kandela kaminda bo ta i papia na Dios. Angel ta subi bo papia na Dios pa Dios tende, pa Dios por yega profundidat. Kaminda bo papia ku ñuende, kaminda bo konta ñuende nunka, kaminda ta bo mes sekreto, einan Dios ke yega wee. Pa bo ta liber, pa bo ta liber i kana den e kaminda, e kaminda glorioso, pa bo por kore bon kareda, pa bo por konosé potenshal di Dios ku ta biba den bo, pa e lus por sende na bo propósito den e nòmber di Cristo Hesus. Eugène Jansen awe. Awe djesun di juli 2025 djabièrnè drentando un wikènt tremendo. Bo ser kerí nan tur tin prosperidat i éksito den lokual nan ku nan ta hasi. Tin kurashi di e dia djawe pasobra awe Dios ke tin un relashon íntimo ku bo. Mantené komunion íntimo ku Dios. Hasi bo orenan skèrpi pasobra bo a kuminsá den un akuerdo den mainta aki, anto Dios ta dialurs. Dios ke pa bo so, no ta permití nada nada kontra di dje bin strobe relashon entre abo ku ne awe. Risibí lokual ku Dios tin ku bo. Dios tin un palabra profétiko pa papia den bo bida den nòmber di Yeshua Mashiach. Dios di gloria, bo ta bendishoná. I bo ser karinan tur ta bendishoná di Yahweh. O Dios di gloria, asina ki o Tata nos ta bin ku Imelda, Imelda Sofia, o Dios di gloria. Danki Tata, o Dios, pa Imelda Sofia di Amsterdam, Señor, o Dios. Bo palabra, Señor, o Dios. Tur kos di abo, Señor, o Dios, bo Spiritu Santu ka guia Imelda. Tenga mente ki ku Imelda bini huntu ku nos tambe, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra Imelda sa, Imelda sa ku tabata Dios Alfa i Omega, Imelda sa ku tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Danki Dios ku Imelda, danki Tata ku Imelda haña sabiduria i konosementu, Señor, o Dios, ke ta bin den un akuerdo huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, o Dios di gloria, pasobra Tata Imelda sa, sanashon ta bin di abo, boluntat tremendo p'e dia ta di abo, Tur kos den dia djawe ta di abo, ta p'esei, o Dios, e ta bin na bo tur honor i gloria, pa su yunan, pa su nietunan, pa su ser kerinan, su kas, tur lokual ku tin ku sosodé awe, ta p'esei ru, ta p'esei, Tata, nos ta yama na bo, Dios, Tata, danki, Tata, danki, Tata, o Dios, pabia di Imelda Sofia. Danki pa su kas di Amsterdam, danki pa su nietunan, su yunan, danki, o Dios, pa su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje. Danki pa kada orashon, o Dios, ta yega di dje, ta yega manera dushi dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa e, o Dios, e sanger di Cristo Hesus ku a ser deramá o e ser di Kalvario den nos direkshon. Danki, o Dios, ku awe, Señor, o Dios, bo ta den e bida Imel den su kas. Tata, e arka di abo ta den su kas. Bo palabra, o Dios, ta den su kas. Den mainta ki, Tata, o Dios, dilanti bo trono huntu ku nos tur, Huntu ku tur rumannan, Dios Tata, pa bo ministrá, pa bo ministrá kaminda hende no por a yega, pa bo ministrá e profundidat di bo palabra ku tin ku ser revelá den su bida, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Dios, e mainta ki ta un mainta tremendo, un mainta glorioso, un mainta bendishoná. Imelda Sofia, awe bo ta un dia tremendo, bo tin komunion ku Dios, angel ta subi bo a papia na Dios, bo relashon awor ki, oh Dios, e atmosfera den bo kas kaminda bo ta, e Spiritu di Dios ta einan, bis'é ki bo ke. Papia kuné, o Dios, pa e boluntat di dje kontinuá den bo bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, Imelda, bo tin un dia tremendo, éksito i prosperidat i salbashon a kuminsá tuma lugá den bo bida. Kòrda bin duna testimonio, kòrda papia ki Dios hasi den bo bida pa fortalesé otro ruman. Den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Zenaida. Aleluya! Mm. Bendishonada Zenaida den mainta ki tata. Nos ta sali di Amsterdam, nos ta bai Leiden. Gloria na Dios, Zenaida, oh Dios, den mainta ki tata bendishoná e ta pasobra el a, el a, el a, el a, el a hasi su mes disponibel. Kaba. E ta un ruman huntu ku nos den bo presensia. Juan un djesdos i ta un ruman huntu ku nos, el a kere den e nòmber. Anto el a bira e Yu di Dios den nòmber di Kristu Hesus. Danki Tata, o Dios, pa ser guiá. Zenaida ser guiá dor di bo Spiritu Santu riba djesun di yuli ki 2025 djabièrnè, o Dios, guiá dor di bo Spiritu Santu i bini huntu ku nos den un akuerdo i grita na bo, Señor, o Dios, Tata, na bo trono di gloria, pasobra mi sa, o Dios, tabata prioridat den su bida. Zenaida sa, o Dios, ku tabata tur kos den su bida. Zenaida sa, o Dios, den un akuerdo, o Dios, t'e fuente di bèrdat, pasobra bo Spiritu Santu ta einan pasobra Zenaida komprendé. Den bo palabra bo ta bisa, Señor Dios, kaminda dos òf tres ta einan bo ta, anto Zenaida keda einan tur dia, pasobra e sa bo ta ministrá, bo ta manifestá. Fo'i di grupo ministerio mi ta bendishoná tur meinta den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Nos tur konhuntamente laga nos yama Dios danki. Laga nos yama Dios danki. Laga nos yama Dios danki, oh Dios, pa Zenaida su bida. Laga nos yama Dios danki, oh Dios, pa Zenaida tur kos di dje. Laga nos grita na Dios, Tata, danki pa Zenaida su bida. Danki, Señor, oh Dios, pa Zenaida su yunan ku su nietunan. Danki, oh Dios, boluntat di abo den Zenaida su bida. Bendishoná Zenaida ta den mente kita, oh Dios di gloria, e palabra di bo ka bira bibu. Algu di bo ka sosodé. E palabra di bo, Dios, ka yega, oh Dios, den ministerio mi ta bendishoná i ministrá den bida di Zenaida, den bida den su kas, den bida di su yunan, su nietonan tur, oh Dios. Zenaida huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono, oh Dios, bo trono di poder, bo trono di grasia, bo trono di sabiduria, di konosementu, bo trono kompleto ku ta abo mes, Yeshua HaMashiach. Gloria na Dios Tata, danki ku bo ku bo permití nos tur huntu dilanti bo trono den men tur meinta. Senai dontu ku nos tambe, Tata, o Dios, e atmósfera den su kas a wòrdu kambia, e atmósfera unda ke ta a wòrdu kambia, e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé den nòmber di Kristu Hesus. Permití Senai, o Dios, sigui papia na bo. Tata, laga e papia da bo e palabra, su orashon ta yega ma no lo tushi. Pasobra su orashon, o Dios, ta limpi anto puru. Bendishon'é, o Dios, i ministrá den e situashon. Ministrá pasobra e pas den su kurason, e trankilidat, e atmósfera den su kas ta kambia kaba. Pasobra tabata ministrá, e ta Dios tabata ministrá un ta hende. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, Zenaida bo ta bendishoná, Zenaida bo ta kubrí. Bo kas i bo yunan, bo yunan ku bo nietonan tur lo tin éksito i prosperidat den tur kos ku nan hasi. Naida, abo ta bendishoná pasobra e Palabra di Dios ta tremendo. Pa risibí lokual ku Dios ta papia, pa respetá lokual ku Dios ta papia, Dios hasi algu tremendo den bo bida. Bendishoná bo ta hasi, Naida. Aleluya! Gloria na Dios! Awe, den bo trabou bo ta bendishoná, den bo kas bo ta bendishoná, tur kos ku bo hasi, bo ta bendishoná. Aleluya! Oh, danki Tata. Oh, Tata Santu, bendishoná bo ta, oh Dios di gloria, e mainta aki, e mainta aki, Tata, nos ta bin ku Job Steba. Danki, Tata, oh Dios, pa Job Steba den e mainta aki, tambe Job Steba a bin huntu ku nos. Bendishoná bo ta, oh Dios, Job Steba. Oh, danki, Tata, ku Job Steba a ser guiá bo di bo Spiritu Santu. Por fin bo a subi, bo a bini. Tur dia bo ta wak nos, pero e Spiritu di Dios, e Spiritu di Dios a toka bo awe Job pa bini huntu ku nos. Rumannan laga nos verwelkom Job Steba. Danki Tata o Dios pa Job Steba den mainta aki. Ruman riba e portadanan, pero mi tin un otro kos aki nan ku mi ta mira tur e nombernan tambe, otro nombernan. Anto nos ta resa pa nan tambe. So Job Steba ta uno tambe por fe la subi. Tata danki o Dios pa Job Steba. Danki o Dios pa den mente ki el a ser guiá, guiá dor di bo Spiritu Santu. Awe ta djeson, den dia djeson di yuli 2025. Nos yama Dios danki ku Job Steba, Job Steba partisipante ku nos ta danki o Dios. Bendishoná Job Steba ta den mente ki sabi o Dios den mente ki e sabi ke ta bendishoná. Bendishoná ta o Dios el a bini abo tur honor i gloria huntu ku su rumannan, su rumannan o Dios tur o Dios huntu ku su Huntu ku su paisanonan. Gloria na Dios Tata ruman laga nos tur yama Tata danki o Dios pa bida Job Steba danki o Dios pa e famia Steba den Piscadera wèg Jaro danki o Dios pa tur su rumannan Eugène tur su rumannan Stebanan di Jaro i nanan tur e Luson Ku ku enchi ku tur e Estebanai den e nòmber di Cristo Jesus, Job tabata e porta. Job tabata e porta kaminda, kaminda ku Cristo ta drenta dor di abo pa yega tur e famia Estebanan den Jarey. Den e nòmber di Cristo Jesus, Randolph, yama grita na Dios, ta bo bisiñanan den nòmber di Cristo Jesus, ta danki o Dios. Danki Tata, oh Dios, pa Job Steba ku a bini mainta ki Tata dilanti bo trono, dilanti bo trono huntu ku nos, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios. Job Steba a bini, Señor, oh Dios, Tata, pa mas sabiduria, mas konosementu, Tata, pa ta den bo presensia, pa bo pas, oh Dios, den su bida, pa bo amor den su bida, oh Dios, profundidat di bo palabra, den e nomber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios di gloria. Bendishoná e famia Steba ta den Jaro ku Job, Job te porta, e ta esun ku a bini Bini bo dilanti, Señor, o Dios, pa yama na bo i grita na bo den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa e sabiduria i konosementu i profundidat ku bo bai planta den su bida. Danki, o Dios, Tata, o Dios, pa tur lokualnan ku, o Dios, danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu den su bida, den su kas, den bida di su ser kerinan, su yunan, tur ku ta rònt di dje, den e nomber di Cristo Jesus, bendishoná. Den bendishoná bo ta, Señor, o Dios, manera bo ta bisa Pastor Ruman Randolph, orashonnan a ser kontestá den nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, e famia Steba ke ta bendishoná, o Dios di gloria, misterio di bo evangelio a kuminsá ministrá den Jaro, den nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, e famia Steba ke Job te porta, Señor, o Dios, den momento ki e atmosfera kaminda ta a kambia, angel ta subi ba pa ministrá den su bida. Ministra, oh Dios, kaminda, kaminda ta ta kabesura, kaminda no a komprondé, kaminda ta el espíritu di rebeldia bini, pero awe, Señor, nos ta kibra tur yugo, kibra tur kos, kibra tur fòrti, tur plan dje enemigu ku a stroba Job di yega, awe el a yega, pasobra e famia stebe i tin ku risibí e kompleto, e rutianan tin ku dobla, e lenga tin ku konfesá den nòmber di Cristo Hesus. Bendis, bo sa bendishoná bo ta, Job. E mainta ki, oh Dios, nos ta yama Dios danki pa e bida di Job Steba. Aleluya! Gloria na Dios Tata den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Bendiciona Job ta den mainta ki, aleluya. Tata, oh santo bo ta, Señor, oh Dios. Abo ta haci tur cos. Nos mes nos por haci nada. Oh Dios di gloria, nos ta bin cu Ruth Miller Medani. Aleluya! Ta ta danki, oh Dios, pa Ruth Miller Medani den mente aki tambe. Nos ruman Ruth Miller, guiá dor, guiá dor bo Spiritu Santu. Ruth Miller, guiá dor bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios, tur mente huntu cu nos, Tata, pasobra esaki ta un fuente di berdad. E sa, Señor, oh Dios, den un acuerdo, Señor, oh Dios, ta bo boluntad, no boluntad di niun hende. Ruth sa, Señor, oh Dios, Tata, den un acuerdo, oh Dios, bo Spiritu Santo nan sigur. Ruth sa, oh Dios, e sabiduria y conocimento nan tur cu bo dun'é, Señor, oh Dios, cu awe, Señor, oh Dios, e ta cana riba e caminda, e ta canando riba e caminda hopi tempo caba, e ta perseverando, Señor, oh Dios, pasobra e sa tur cos cu tin cu sosode den su bida di abo. Pero bendiciona e ta, Señor, oh Dios, pasobra el a keda tene duro, Señor, oh Dios, Tata, enton guia, ki ser guiá dor di bo Spiritu Santu ku nada, nada no por strob'é. Den e nomber di Cristo Jesus, den mainta ki Tata Ruth Miller Betania, oh Dios, huntu ku nos, Tata, Tata, pa nan bo tur honor i gloria, oh Dios, pa su kas, pa su yunan, pa su ser kerinan tur, oh Dios, Tata, pa bo ministrá mas i mas dor di dje, pasobra el a su mes disponibel, oh Dios, di ta un kanal, di ta un kanal pa bo sigui papia den su bida, oh Dios, pa bo Pa bo por yega, oh Dios, kaminda hende no por yega, kaminda tur palabra ta ser papiá, nada un sosodé, pero awe, awe, oh Dios, bo ta e Dios ku lo yega einan, oh Dios, Tata, bo, bo kambia tur kos ku tin ku ser kambiá, Tata, nos yama bo, ta nos tur tur yama Dios, danki, oh Dios, pa bini Ruth Miller Medani la Cruz. Danki, Tata, oh Dios, pa bini Ruth Miller Medani la Cruz, danki pa su yunan, danki pa su nietunan, Danki pa su ser kerinan. Danki pa tur ku ta rònt di dje, Señor, o Dios, den e mainta aki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa su kaminata, o Dios, ku abo, Señor, ta ta den perfekshon. Danki, o Dios, pa e palabra di abo ku a bira bibu den su bida, kai be pa peka nan tur ku nos den kaminda. Danki, o Dios, Tata, el a komprendé ku tabata e lus, ku tabata e bida, tabata tur kos. Bendishoná e ta, Señor, o Dios, pasobra el a laga e palabra bira bibu den su bida. Bendishoná e ta, o Dios, esaki ta bini abo tur honor i gloria. Un ta pasa so pa su yunan, pa su nietnan, pa tur ku ta rònt di dje. Ta danki, o Dios, Tata, esaki ku ta e porta, esaki ku e ta e porta, o Dios, kaminda palabra, o Dios, ta ministrá tur di dje. I yega kaminda manda no por yega. Yega kaminda ta bo palabra ta prioridat. Yega kaminda ta kos grandi ta sosodé den nòmber di Cristo Hesus. Awe, o Dios. Awe, Tata, Ruth Miller, Ruth Miller Medani ta risibí kosnan nobo. Awe, o Dios, profundidat di bo palabra ta ser revelá. Awe, o Dios, tur dia bo tin kos nobo, pero danki, Tata. Danki, o Dios, Tata, ke ta kana den viktoria pa tur mente t'ei. Danki, o Dios, Tata, ke la. komprondé, o Dios, di e fuente di bèrdat so e tin ku tende. Danki, o Dios, e sa, o Dios, e komunion, e komunion íntimo ku tin ku bo na kas, o Dios, abo kuné so, Señor, o Dios, esei ta prioridat. Danki, o Dios, e sa e fuentenan puro, limpi i perfekshoná, eseinan ta tende ta kana den dje. Danki, o Dios, pa e komprendementu bíbliko ku bo ta duna, o Dios, Tata, pa e tèmpel keda purifiká. Den nòmber di Kristu Hesus, awe, Rutmila, awe bo ta bendishoná bo kas i bo yunan, bo nietunan tur tin éksito i prosperidat. Bo ta kubrí bou di e sanger presioso di Kristu Hesus. Kòrda mantené bo tereno limpi. Kòrda mantené bo kas limpi. Kòrda mantené bo mente limpi. Kòrda studia i tende di e bon fuentenan ku ta bíbliko, spiritu i bèrdat, pasobra bo ta bendishoná den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Aleluya! Yes! Yes, Señor, bendiciona bo ta, oh Dios, nos ta bin cu nos ruman Mirelli de Caster. Aleluya. Ta danki, oh Dios, pa Mirelli de Caster den mainta aki. Danki, oh Dios, cu Mirelli de Caster tambe sa, oh Dios, den mainta aki, Tata, bo ta Dios di poder. Bo ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Bo ta Dios ke tin ku bin dilanti dje, o Dios, pa bo bai su dilanti. Pa bo bai su dilanti, Señor, o Dios, pel danki, o Dios, ke el a permití e Spiritu Santu gui'é kaba. Ke el a permití e Spiritu Santu gui'é kaba bin den su kas, pa e atmósfera den su kas kambia kompletu. Bendishoná Mirelli de Castro ta den e intikitat e palabra di e boka ser ministrá i ka bira bibu den su bida, Señor, o Dios. Ke sa, o Dios, ke tin ku bini e fuente di bèrdat. Tata, o Dios, gradisí bo i na bo tur honor i gloria, pasobra tur kos ta kanando den bo boluntat, i nos tur konhuntamente, rumannan, laga nos yama Dios danki pa bida di Mirelli de Castro den Spijkenisse. Laga nos yama Dios danki pa bida di su yunan ku su nietunan, su kas, su trabou, su ser kerínan, o Dios, i e boluntat di Dios den su kas, e òrdu di Dios den su kas, òrdu bíbliko. Danki pa bo Spiritu Santu den e dia djawe den nan tur su bida. Danki, o Dios, pa prosperidat i éksito den nan tur su bida. Danki, o Dios, ku mi realisá, o Dios, ku ta dor di dje bo ta ministrá den tur lokualnan ku ta rònt di dje, den tur hende ku ta rònt di dje, o Dios. Danki pa e outoridat i e poder, Tata, tur lokual ke ta papia ta kuadra ku kuadra ku lokual ku ta skibí. Danki, o Dios, ke ta ke ta purifikando e tèmpel. Un no ta fásil, pero Tata ta perseverá. E ta perseverá pa yega un kaminda, un kaminda ta abo ta ministrá, un kaminda Ta bo te nana den nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Bendiciona ta su yunan cu su nietunan ta den exito y prosperidad. Kico cu nan haci, oh Dios, ta bo a haci. Pa nan ta guia dor di bo Spiritu Santo, pasobra mira el ta un tormento cu nos. Dor cu mira el tormento cu nos, tur, tur, tur cu ta rond dje tin paz y trankilidad. Jehovah Shalom ta den nan bida. Danki, oh Dios, pa den su trabou tambe tin exito y prosperidad. Danki, oh Dios, cada hende cu papia cu mira el awe, oh Dios, lo ricibi Bendishonnan divino pasobra tabata planta den su bida. Un ta hende, un ta karni ku sanger, pero lokualnan ku bo bibu buta den bida Mirelli, oh Dios, ta tremendo. Danki, oh Dios, ku el a kuminsá tende bo stèm. Danki, oh Dios, Tata, ku e sanger ku a purifi'é limpi limpi. Oh Dios di gloria, bendishoná Mirelli de Castro ta den e inta aki. E palabra di bo Dios ka kibra tur yugo, tur plan dje enemigu ka ser kibrá, Tata. Tur stemnan ku ta debe lo ser kibrá. Kada un hende o Dios ku bin papia ku ne kosnan di mundu, e lo kuminsá twijfel, e lo kuminsá, e lo kuminsá skudriná, Señor o Dios, pasobra e karganan ken por karga, el a entregá nan tur na abo. Abo lo kita nan fecha den e nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná, Mirelli. Aleluya! Abo i bo yunan tur bendishoná. Gloria na Dios. Ara o Santo Robo sete nos ta bin ku Iris Orman. Haleluya! Bendishoná ta Iris Orman den mente ki Tata o Dios bo poder i bo gloria tur kos diabel den bida Iris Orman den mente ki. E djesun de juli 2025 djabièrnè o Dios Iris huntu ku nos tur meinta Señor o Dios pasobra Tata di Iris sa Iris a komprondé Ku ta bo ta promé ku tur kos tur dia, Tata, p'e tin pa p'e tin pidi salú, Señor, o Dios, pa e tin kamin di gana, o Dios, pa tur su kamindanan ta guiá dor di bo Spiritu Santu, o Dios di gloria. Danki, Tata, pa bira iris ku iris huntu ku nos den mente ki, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria pa su yunan, pa su nietunan, pa tur ku ta rònt di dje. Di nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, laga nos tur yama Dios danki. Danki Tata pa bini su Iris Orman den su kas na Rotterdam Noord. Kaminda ta ei. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor o Dios di gloria, Iris Orman Tata den mi hinte aki. Bendiciona Iris Orman ta, Señor o Dios, hunto cu nos, o Dios, den un acuerdo, Señor o Dios Tata. Danki pa su bida. Danki pa su bida, oh Dios, bida di su yunan, su nietunan, oh Dios, su bisanietunan, su ser kerinan, oh Dios, tur su komunikashonnan, oh Dios, Tata, ku nan por mira ku Iris su bida kambia, ku nan por mira, oh Dios, ku Iris ta ser guiá dor di bo Spiritu Santu, ku nan tin ku tende i siña ki Iris ta papia, pasobra te mes ta papia, ta bo ta papia dor di dje, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, pa na e momentu aki Iris ku nos dilanti bo trono, bo trono di prosperidat, bo trono di éksito, bo trono di bo Spiritu, ku ta bo mes di Spiritu Santu, bo trono di sabiduria, di konosementu, oh Dios, di bo grasia, di tur kos, bo trono kompletu, oh Dios di gloria, Iris huntu ku nos, Pasobra e tambe ta tuma parti dje kurpa, e tambe, o Dios, bo Spiritu Santu ta ministrá den dje, e tambe konosé bo mas di aserka den nòmber di Kristu Hesus. E atmósfera kaminda bo ta aki awoki Iris ta bendishoná pasobra angel ta subi ba, angel ta subi ba, e komunikashon íntimo. Papia na Dios pa Dios ministrá den bo bida Iris, pasobra e mainta aki ta tremendo, e mainta aki ta palabra di Dios, e mainta aki ta Dios ta disidí den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta Iris den mente ki den nomber di Cristo Jesus aleluya. Bo yunan, bo nietunan, bo ser kerinan tur, éxito y prosperidad den tur kos ku nan hasi. Gloria na Dios Iris bo ta bendishoná. Tur bo famianan Orman na Aruba ta bendisha nos ta bin resa nos ta bin direct ku nos mama Reina Petrochi tambe for di Aruba famia Petrochi famia da Freitas di di Aruba tambe ta bendishona den nomber di Cristo Jesus aleluya ta danki o Dios pa bo Spiritu Santu ka guia mama Reina den mainta ki o Dios huntu ku nos Huntu ku nos den mente ki boso sa, o Dios, ta bo tin ku bai dilanti tur kos, ta bo ta promé ku tur kos, ma no reina sa, o Dios, Tata ken ta bin pa su so, e ta bin, o Dios, pa tur ku ta siguié, su yunan ku su nietunan ku ser kerinan tur, e sa ku te te porta ke tin ku bin ministerio, mi ta bendishoná den un akuerdo den e fuente di bèrdat, nos ta yama bo danki, laga nos grita na Tata Dios. Tata danki o Dios pa bida di mama Reina Petrochi, danki pa su yunan ta Freitas, danki o Dios pa tur su nietunan o Dios tur ku ta rond di dje, famia Petrochi, famia ta Freitas tur na Aruba, bendishona Reina Petrochi ta den integritat di palabra di boluntat di abo o Dios, di tur mainta o Dios guia dor di bo Spiritu Santo huntu ku nos o Dios. Danki pa su yunan ku su nietunan tur di éksito i prosperidat. Danki, o Dios, pa e amor inkondishonal entre e ku su yu ku su ser kerinan. Danki, o Dios, bo Spiritu Santu ta den su kas diariamente. O danki, o Dios, pa e obedensia di dje, o Dios, pasobra e kurason ke tin ta bandon'el den e nòmber di Kristu Hesus ta e milager ku ta na kaminda. Danki, o Dios, pa tur lokual diablo ka sosten su bida. Danki, o Dios, pa bo boluntat i bo palabra ka bira bibu den su kaminda. Bendiciona Reina Petrochi ta den meinta ki tata ke ta bini o Dios tata tin un relacion intimo ku bo kiko ke papia bo ku o Dios ta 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 yega dilanti bo trono manera lo dushi pasobra el a bin hunto ku su rumannan el a bin ne kurpa den un akuerdo tata bo Spiritu Santo ta einan einan hunto ku nos tur den nos kas Mama Reina papia na Dios, papia na Dios, pues angel ta subi ba, spiritual e ta, pero angel ta subi ba, pasobra esei ta e ordu bíbliko, un tami ta bisa, ta para skibí, angel ta subi ba, pasobra bo relashon ta íntimo, nos ta den un akuerdo, e Spiritu Santu ta bin manera kandela, ei den e ta, kòrda spiritual e ta, Bo no ta mir'é, pero e ta disidí, e ta kambia bo plan, e ta bota su plan den diariamente awe. Bendishoná bo ta bo yunan ku bo nietunan tur lo tin éksito i prosperidat. Bo kas i tur ku ta tur ku ta rònt di bo ku ta sigui bo ta kubrí bou di e sanger. Bo ta kanando den sombra tambe. Bendishoná bo ta bo kas nobo nobo. Aleluya! Palabra di Dios ta kuminsá ministrá den nos tur su kas. Nos tur tin ku eksperensiá algu di Dios. Kòrda duna testimonionan, ruman, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Bo ta bendishoná, bo yunan tur ta bendishoná, Reina, Mama Reina. Aleluya! O Dios di gloria, nos ta bin ku Mirna Brown. Bendishoná bo ta Mirna Brown den e mente ki Tata Aleluya. Tata danki o Dios. Danki pa bo palabra, danki pa bo boluntat, danki pa tur kos di abo. Mi Mirna, aleluya, baña bo seta, laga mi sa. Kòrda bèl mi, osea e tin ku yega si, den nòmber di Kristu Hesus, pasobra e ta di pòst. Kalke kos ken yega mi ta manda un otro mas pa bo laga mi sa. Amen, den nòmber di Kristu Hesus. Como de mama de den envelop, pero bia ku mi ta mand'é den ka. Nos ta wak kon kos ta kana den nòmber di Kristu Hesus Mirna. Mirna Brown den mente ki un ku nos, Mirna Brown sa ku ta Dios ta tur kos, ku ta Dios ta e kabes, Dios ta Dios no ta e rabo ta e kabes den nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta Mirna Brown den mente aki. E palabra di Dios ka bira bibo, ka manifestá, ka bira grandi den bo bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. E palabra di Dios ka guia, Spiritu Santu ka guia Mirna den mente aki. Ku Mirna bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra bo ta Dios di poder, bo ta Dios doño di tur kos. Den nòmber di Yeshua Mashiach. Tata, bendishoná Mirna Brown ta. Bo palabra, o Dios, ka posishoná den su bida. Danki, Tata, e sa, o Dios, e ta bin huntu ku nos ruman tur den un akuerdo pa bo boluntat kontinuá. O Dios di gloria, Tata, danki, o Dios. O Rabba Santo Robo Sete, o Dios, Tata, aleluya. Awel, ora mi kaba ora aki, mi ta bai postu mas pa bo. Dja bia mi ta posta den kames. Amen. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Tata Santo den mainta aki, Tata, o Dios di gloria. E palabra ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé pasobra ta bo ta ministrá. Ta bo ta Dios Todopoderoso den nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Mirna Brown den mainta aki, e palabra di Dios ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, ku ta nada den nos tur kos ta di abo. E palabra, o Dios, ka ser ministrá yega. Yega un kaminda mande nun por yega den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Ministrá den bida di Mirna. Ministrá, o Dios, e palabra, o Dios Tata, ku nos tur ta grita ora ki Tata. Danki, o Dios, pa bida di Mirna. Danki, Tata, o Dios, pa bida di su yunan, su nietunan. Danki, o Dios, pa e transformashon, o Dios, den su bida. Danki, o Dios, pa sanashon ku a tuma lugá. Danki, o Dios, e hende ke ta, o Dios, e Spiritu Santu, e sa ku ta ministrá den su kas i den su bida. Danki, o Dios, ta bo boluntat ta kontinuá, ta boluntat di ñuende. Bendishoná bo ta, Mirna Brown, den mente ke ta, o Dios, e palabra ku a bira bibu. Ku bo obedesé bo mes te Spiritu Santu, o Dios, ser guiá i bo bin den orashon i nos ta i bo ta perta di tur dia huntu ku nos. Bo ke Dios hasi algu bo sa mira ta Dios ta disdi. Danki Señor o Dios pa éxito i prosperidat den bida di su yunan ku su nietunan tur ku ta rònt di dje. Danki o Dios ta e palabra e palabra ka yega den bo bida i a kibra tur yogo tur kos ku ta yugonan desigual a kita pasobra kaminda Dios yega nada nada ku Konta di Dios no por keda. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, ministra bo palabra, ministra bo berdad, ministra bo poder, ministra kosnan di abo den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Ta bo palabra, o Dios, por kambia tur kos. Ta bo ministerio, o Dios, no ta nada di nos, no ta nada di san karni ku sangu no por yega. Un hende no por hasi nada den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona Mirna Brown den meinte ki ku Señornan. Bendiciona Mystica tambe conta cune aleluya conta cu Tania aleluya. Spiritu di Dios ta ministrando den Leidschendam caminda bo ta vive ey ey Spiritu di Dios ta Mirna. Het komt alles komt goed met die olie. Bo tene pasobra anke bo hanja boter Pero mi ta bolbe bai posto mas pa bo. Por ta bo ñe awe mañana, pero awe manera mi kaba aki mi ta bai, mi ta e posto un den un ka pa bo. Amen. Zeta di esaki ta zeta di hisop. Zeta di unshon. Amen. Gloria na Dios. E zeta ku nos a usa for di e bòter grandi ku nos tin di zeta hisop, bòter grandi. Nos us'é djasabra, tur hende us'é, tur hende unt'é. Al esei ma basha fe dje tiki un bòter asin ki pa bo, bòter asin aki, bon bòter. Esei, esei ta na kaminda, el a yega kaba òf ta yega awe, pero mi ta bai bendishoná bo ku un mas. Aleluya! Gloria na Dios! Asina Dios ta traha, Mirna. Aleluya! Den lei standam e Spiritu di Dios ta tremendo. Ministerio mi ta bendiciona, nos llama bendiciona, nos ta bendiciona hende, aleluya, gloria na Dios. Si Señor, tremendo Dios ta ruman, wak un mainta aki, un mainta un djabièrnè bendiciona, tur nos ruman ta ricibi nan oracion, nan a custuma caba ta bin ricibi nan oracion pa nan bay nan trabou, bay na haci nan cosnan pasobra cu ora bon, e comunion, e comunion cu nos ta cuminsa e dia hunto, e motiva cu nos ta motiva Tur hunto ta unu, tin hopi hende wak, mi tin mi tin mi telefòn ku nan ta kohe tur hendenan ku no ta sali riba portada. Mi ta mira hopi, pero esun ku keda hopi, manera awe nos ta resa pa Joop Steba, pasobra Joop Steba tin tur dia ta wak mi reelsnan, tur dia ta wak mi konan. Awe por fin e mes a bini. Amen. Ma i top'é kaba su kombersá, awe por fin e mes a bini. Pasobra e tin ku bini, pasobra ta e porta Randolph. Randolph te ta e porta pa e famia Stebey. Luson, Angie, vooral Angie. Etienne, nan tur ei. Famia Steba deja ei. Ten ku durdi tin ku dobla. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona nos ta. Aleluya. Gloria na Dios. Nos tur tin nos konan. Aleluya. Rumannan, ricibi bo oracion. Bisa bo ser kerinan tambe bini. Bo ser kerinan, bo ser kerinan bini pa nan ricibi nan oracion, pa nan tende un palabra di Dios prome cu nan bay traha, pa nan declara algo nobo den nan bida. Amen. Pasobra ta Dios ta haci tur cos. Hende mes no por haci nada. Nos mes no por haci nada. Nos mes no por haci nada, pero Tata Santo, Tata den e mainta aki, nos ta bini hunto den e nomber di Cristo Jesus, cu ta e autor di y finalizador di nos fe. Tata tabata e autor di nos fe. Nos ta lanta y pa establece nos derecho y dominio den e region cu nos ta biba. E teritorio ta marká, pasobra unda ku nos yega nan tin ku mira e Kristu den nos, pasobra nos a kuminsá nos dia ku Señor. Nos a duna Dios prioridat den nos bida. Nada, nada ku no ta di Dios no por yega e dia djawe kompleto den e huntu ku den nos bida, pasobra nos a duna Dios privilegio den tur kos. Amen. Pasobra mi ta bisa den buki, den buki Daniel capítulo 9 versículo 4, ku bo ta e úniko Dios grandi i poderoso ku ta warda su aliansa i su miserikòrdia pa tur esunnan ke ta stima i tur esunnan ku ta manda su warda su mandamentunan i su statutonan. Nos ta nos ta tur dia ku Dios. E aliansa di Dios ta wardá pa nos. E aliansa, e milagernan tur pasobra nos ta biba den Dios su presensia. Nos ta engrandesé Dios su nòmber tur dia. Tata laga bo grasia i bo miserikòrdia prevalesé riba nos bida i riba bida di tur nos yunan, nos nietunan, nos ser kerinan tur, tur ku ta rònt nos kas kompleto. Tata, nos ta deklará den meinta aki ku nos tin pasenshi i ta liber pa nos orashonnan por subi yega n'e Reino supernatural ku ta di abo. Nada, nada kontra di Dios no por mantené nos orashon na tera pasobra nos ta sali mara tur lokualnan ku tin ku ser mará na tera pa ser mará den shelu tambe. I ta i ser guiá dor di bo Spiritu Santu den meinta aki. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios, mi rumannan. Tremendo Dios ta. E Dios ku nos ta sirbi aki ta tremendo. Araba Santo Roboria Baba Siete. Tata, Tur mainta nos ta bin hunto, Señor, oh Dios, den un akuerdo, den un boluntat i den un spiritu di bèrdat, pa nos orashonnan ta limpi anto puru. Yega bo dilanti, Señor, oh Dios, hunto ku nos ministrá, hunto ku nos yega papia palabra di Dios. Algu tin ku sosodé den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Tata nos ta bin den e mainta ki oh Dios den un akuerdo ku e Korte Supremo di Shelu i deklará ku nos ta kuri e bon kareda ku Pablo ta bisa dje, e bon kareda di prosperidat i éksito, e bon kareda oh Dios pa yega kaminda bo ke pa e bon kareda oh Dios kaminda lus ta sendé pa kuri yega na e oh Dios di propósito ku bo tin pa nos. Aleluya! Tata nos ta dekretá i deklará den e mainta aki ku tur lokualnan ku kier bini riba nos, presentá nan mes nos dilanti pa buska moda di strobe orashon. Den e nòmber di Kristu Hesus, awe e ta ser kondená. Aleluya! Tata nos ta ordená den e mainta aki e poder di e enemigu wòrdu kibrá for di bida di nos yunan, nos nietunan, nos ser kerinan, tur ku ta rònt di nos pasobra nos ta tur mainta representá bo riba e planeta aki. Ante bon notisia ku ser ministrá den nos, e outoridat ku ser ministrá, e konsolador ku ta den nos. Rònt di nos tin ku mir'é, anto tin ku sintié. E tin ku manifestá pasobra nos ta limpi anto puru den spiritu i bèrdat tur meinta. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, o Dios. Ki poder bo tin, Señor, o Dios. Ki poder bo tin, o Dios, Tata den e meinta aki. E poder di e enemigu ta wòrdu kibrá for di tur matrimonio, tur relashonnan, tur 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 relashon ku ta forma un aliansa na Dios, tur yunan ku nan tatanan, tur famianan ku di hopi tempu desunion. Tata, awe nos ta lanta ku e outoridat di Cristo Hesus, kibra nan i nan lo ser ordená. Demoño tin ku bai laga laga e famia, nos ta nos ta release e spiritu shalom ku ta e Dios di pas. O Dios di gloria, Tata, den un akuerdo den e mente aki, nos ta deklará i dekretá pas. Yehova Shalom posishoná su mes den den nos bida, den nos kas. Tata, laga nos yunan ku nos nietunan i nos ser kerinan, nan tur sinti e toke speshal di abo awe. Drenta un weekend bendishoná. Sinti o Dios ku tata ku mama ta den presensia. Tur mainta nan ta resa pa nan sinti e poder i outoridat di Dios den nan bida. O Dios di gloria, tata pasobra ta Yeshua Mashiach a trese disiplina, a trese obedensia den nos, ku nos ta representá bo den nos kas, den nos bida riba e planeta aki, o Dios. Tata pa tur porta ku pa sera keda será. Manera bo ta bisa den Revelashon, ante esunnan ku bo habri, nunka mas lo sera, ku nos kas lo ta bendishoná. O Dios! Duna nos forsa i sabiduria pa tur dia nos por sigui bini huntu mainta den un akuerdo, pa nos por sigui duna bo tur honor i gloria pasobra bo ta Dios di Abraham, Isak i Jakòb, bo ta Dios ku a kria shelu i tera, bo ta Dios ku a permití nos ta bo yu. Pasobra ta den bo nos tin konfiansa, Señor. Tata, pasobra na abo nos ta alsa nos alma, alma. I Tata, siña nos mas i mas kon tin ku perfekshoná nos bida pa nos por tin un relashon íntimo ku bo. Unda ku nos yega nos ta di focus riba bo, Dios. Aleluya! O Dios, den e momento aki, ta Bo ta nos refugio, ta Bo ta nos escudo, ta Bo ta nos fuente di baluerta. Aleluya! Tata, nos kier siña haci Bo boluntad tur dia. No ta facil, pero laga nos sigui cana den victoria. Nos sa cu nos den victoria dilanta tur meinto, o Dios. Dilanta tur meinto, o Dios. Bin, o Dios, Bo dilanti, pasobra Pa abo tin e timon tene. Pa bo ta bibu den nos. Pa ora e tormento bini, Tata, abo kuminsá drenta den e boto, nos no bai lanta bo. Pa bo ta bibu den nos, ke mendi ku e outoridat ku bo tin den nos, pa nos mes por para e tormento. Aleluya! O Dios, den e mainta aki nos ta ekstendé nos mannan na abo, pasobra nos alma ta anhelá na bo, manera e biná ku tin set. Aleluya! Ora ba Santo! Tata danki pa nos intervenshon divino tur mainta den nos bida. Ta danki ku bo a siña nos ku nos tur tin e outoridat i poder pa nos kibra tur yugonan pasobra lo bo asigná bo angelnan kampaná rònt di nos. Aleluya! Gloria na Dios! Dios ta poder, ruman. Dios ta poder. Cuarto tin bo pen cu bo blachi, pasobra mi ta bay decreta, declara awor ke poco Scritura den nos bida pa nos tin nan como arma y pa nos por bisa ta para skibi. E Scrituranan aki ta standaardnan ta, rumannan. Standaardnan ta da Dios a revelá nos nan, ku nos a buta nan pa nos bisa tur meinta. Tata bo ta bisa den buki, ta pará skibí den buki Isaías 54 versíkulo 17, ku den e dianan di awe ku ningun arma formá kontra nos lo wòrdu prosperá. I tur lenga ku lanta kontri nos lo ser kondená. Tata, bo ta bisa, ta pará skibí den Isaíasnan 54 versíkulo 14. Bo a bisa, ta pará skibí, ku nos lo wòrdu stablesí den hustisia, ku nos lo ta leu for di opreshon, tambe leu for di teror, pasobra nos lo no tin miedu. E spiritu di miedu lo hala kita bai leu for di nos den e nomber di Yeshua Mashiach. I tambe bo ta bisa, ta para skibí den buki di Salmonan 91 versíkulo 6, bo ta bisa, Ni di pèst ku ta lo yega serka bo. Bo ta kubrí, bo ta kubrí bou di sanger di e Todopoderoso. Bo ta kubrí bou di su halanan. Aleluya! Dos Korinto, e ta para skibí den buki Dos Korintonan, versíkulo kuater ku sinku, Pasobra e armanan ku nos ta batayá kuné no ta karnal, ma ta poderoso den Dios pa basa tur fortenan abou i tambe pa destruí tur spekulashonnan di tur e spiritunan di arogansia ku ta wòrdu lantá kontra e konosementunan di Dios. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Efesionan ta para skibí den Efesionan kapítulo 6, versíkulo 16. Ta parti no di e armadura spiritual. Fe ora bo tene Efesios 6, entre versíkulo 10 te 18, ta bo arma di tur dia. Yeshua a mashia kompletu e armadura spiritual ku nos tin ku bisti mainta. Aleluya! Efesionan 6, versíkulo 16, Ku dor di bisti e skudo di fe, nos lo paga tur e flechanan sendé di e enemigu ku ta bini riba nos. Aleluya! Efesionan 6, 17 ta pará skibí ku nos lo bisti e hèlmu di salbashon I nos lo tin e Spiritu Santu ku ta kual ta e Palabra di Dios. Tata ta para skibí na Galatonan kapítulo 3 versíkulo 13 ku bo a redimí nos for di e spiritu di maldishon di lei, bo a liberá nos for di e spiritu di maldishon di pobresa, bo a liberá nos for di e maldishon di spiritu di malesa, pasobra e sanger a ser deramá for di Kalvario. Tur meinta, e poder, e puresa ku bo ta hasi orashon kuné, Dios ta kubrí bo kompleto ku su sanger. I Tata ba liberá nos tambe for di tur e spiritunan di morto, morto spiritual. Ba liberá nos for di morto spiritual, laga nos bisino spiritual, ku nos ta establesé den bo reino. Tata, bo ta bisa den bo Galatonan kapítulo 10 versíkulo 19, ta para skibí. Manera Hesus a bisa, den kandela, den desierto, e kandela. Hesus a bisa enemigu ta para skibí, pasobra e enemigu sa bon bon ki ta para skibí. Gloria na Dios! Lukas 10 versíkulo 19, El a ta para skibí ku el a duna nos e outoridat pa trapa riba kolebra. Scorpion, riba tur poder dje enemigu i ku nada nada lo no por pasa nos. Asina ta bisa tambe, ta para skibí den e bukinan di Salmo 23, versíkulo 4, ku maske ku nos kai den valei di morto, sombra di morto, ku nada lo no por yega nos, pasobra E ta huntu ku nos, anke nos pasa den kandela. No lubida bo ku Daniel, ora Nebuchadnezzar a wak den kandela, el a mira nan ta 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 tin un hende mas huntu ku nan. Cristo Jesus ta huntu ku nos. Haleluya! Danki Tata. Danki Tata, o Dios, ku bo laga nos sa i ku bo a bisa nos i nos a komprondé di tur lokualnan ku bo ta ku ta para skibí den e buki di un Juan kapítulo 4 versíkulo 4 ta para skibí. Ku grandi ta esun ku ta no den nos ku esun ku ta den mundu, esun ku ta den bo, e Hesus ku bo permití biba den bo, ku ta ku ta mas grandi ku esun pafó. Pasobra ku e pafó ta mas grandi, e ta bin vense esun paden. E paden ta grandi, pasobra tur mehinta nos ta huntu, tur mehinta nos ta yena nos ku e konosementu dje Palabra. Gloria na Dios, aleluya! Bendishoná ta Ku ta para skibí den buki Kolosensonan, kapítulo 1, versíkulo 13. Tata ku bo libra nos. for di tur podernan di skuridat i ku bo a translatá nos. Dios a saka nos for di tur kos, el a translatá nos den e poder, den e poder di su Yu stimá, den e Reino di Dios. El a translatá nos den e Reino di su Yu stimá ku ta Kristu Hesus i ta pará skibí den Dos Timoteonan kapítulo un versíkulo shete, ku bo no a duna nos un spiritu di temor ni di miedu, sino e spiritu di poder, di amor i di sano huisio. Tata ta p'esei, ta p'esei nos ta bisti nos armadura spiritual tur meinta, ku ta Yeshua Mashia kompletu, den unidat, den un akuerdo, den orashon, ku e Palabra ta Yeshua kompletu. Aleluya! Ku su poder, guiá dor e Spiritu Santu, pa no, Tata, pa nos por destruí e plan di enemigu. Den e nòmber di Tata pa nos por para kontra di e armadu e e e e e ateduranan pisá. Den nòmber pa nos por mira i por kita tur e trampanan di enemigu. Den e nòmber di Yeshua i pa nos por para firme pa tin éksito i prosperidat den nos kaminata tur dia. Tur dia ta bisa no den bukinan di Lamentashon kapítulo tres versíkulo bintidos ku bintitres ku tur mainta Dios su miserikòrdia ku su kompashon ta nobo nobo. Tur mainta Dios tin algu nobo pasobra e no ta keda sin bisa e lus laga ta lus. Tur mainta Dios ta laga ta lus pa bo mira. Tur mainta Dios tin kos nobo. Ora bo lanta, bo mester ta bendishoná. Ora bo lanta, bo tin ku laga Dios guia bo. Ora bo lanta, bo tin ku duna Dios tur honor i gloria. Pasobra te a permití bo, e te a permití bo den e dia djawe. Un ta di bo mes, ta Dios a permití nos den e dia djawe. I pa nos por rekonosé e enemigu promé ku e yega serka, pa nos ta viktorioso riba dje. Anto dor di orashonnan den un akuerdo, e enemigu ta keda leu, pasobra Dios mes ta bisa, E lo ser kondená. Aleluya! Gloria na Dios! Tremendo, ruman! Tremendo e Dios aki ta! Aleluya! Tremendo e Dios aki ta! Mi rumannan, E Dios ku nos ta resa aki dje ta tremendo. Aleluya, gloria na Dios Tata. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta pasobra bo palabra nada nada di hende. Aleluya. Yena nos ku mas sabiduria, Señor. Yena nos ku mas konosementu, Señor. Duna nos, o Dios, lokualnan ku nos tin hamber di sete dje. Sakudí bo tereno, Señor, o Dios. Sakudí e ter, e planeta aki. Sakudí pa tur esunnan ku konosé bo i nan rudia dobla, nan lenga konfesá den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! O Dios, e buki Zacarías, den e buki Zacarías, capítulo 3, versículo 2, es corda esakinan, esakinan e escrituranan cu mi ta bisa aki, esaki ta escrituranan cu ta bo alma mes cada un bia ke bin den bo den bo mente, corda esaki, buki di Zacarías, corda bo mi ta recibi buki Bijbel Santu. Buki di Zacarías capítulo 3, versículo 2, Señor ta bisa, Satanás, Mi ta reprendé Satanas di bèrdat. Amèn. Den Salmo ochenta, versíkulo dieseis, pa ta pará skibí ku Dios ta kima kim'é ku kandela i kòrt'é bash'é abou, i dor di e manera di bo reprendementu i e manera ku bo ta Mira Satanas, e tin ku disparsé. Den e manera ku bo ta reprendé, den e bida ku bo ta biba, e kaminata ku bo ta kana, kiko ku bo papia kontra enemigu e tin ku bai, e no por keda. O Tata, sakudí i tembla e tera den bo presensia, pa tur kos òf tur lokual ku ta di pensamentu di karni i sanger Tin ku hui bai tera seku. Tata nos ta reprendé tur e bientunan, tormentonan di west, di oost, di zuid, di noord, pa para ketu. O Dios, nos ta reprendé tur spiritu impuru ku ta buska moda di operá riba nos bida, bida di nos yunan, bida di nos ser kerínan, nos famia kompletu, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Bo tin ku bai. Bo no por keda prevalesé un taba lugá i ta para skibí. Tata, bo ta bisa den Salmo 119, 21 ku bo ta reprendé tur spiritu di arogansia, tur spiritu di maldishonnan, maldishon, ku ta buska modo di desviá nos, nos yunan, nos nietunan. Haleluya! Dios ta tremendo! Ta para skibí den buki di Ezekiel 25, versíkulo 17, ku ku lo bo ehekutá vengansa grandi kontra tur ku lanta kontra bo. I ku bo lo reprendé nan furioso. Tata hasi manera ta para skibí den buki di Dos Samuel, kapítulo 22, versíkulo 16, ku ora ku bo supla for di bo nanishi, so tur forti di e enemigu tin ku basha abou. O Dios, danki, o Dios, pa nos orashonnan ta puru, nos orashonnan ta limpi. Kada bia, Señor, Ku nos grita na bo, bo ta supla for di bo nanishi so, basha tur forta abou, basha tur kos abou. Tata ta para skibí den buki di Isaia, kapítulo seis seis, versíkulo 15, Satanas ku lo bo bai Lo bo ser reprendé ku vlamnan di kandela. Ta para skibí den buki di Markos kapítulo un versíkulo 25, Satanas ku bo tin ku ser reprendé i ku bo tin ku keda ketu i sali bai for djakinanan. Ta para skibí den buki Mateo kuater Capítulo 4, versículo 10. Satanas bai fo'i djaki pasobra ta pará skibí. Satanas bai for di nos tras pasobra ta pará skibí na Lucas capítulo 4, versículo 8. Asina Hesus di ku Pedro, Satanas bai, karon Pedro Tabata un apòstel pegá kuné. Asina, o Dios, meskos ku bo yunan, bo ser kerí nan, por ta bon, bo stima nan, pero esei lokual ku ta biba den dje bo no ta gusta, papia ku enemigu den dje. E tin ku bai lag'é yu. E outoridat di Dios ta duna bo. Lema ainda aki. Aleluya! Ta manera ta para skibí den buki Romanonan, kapítulo 16, versíkulo 20, Satanas, Dios ta bisa ku nos lo machiká bo i trapá bo bai bo bai nos pianan i bo lo bo keda, Satanas. Nos ta ordená bo, manera bo ta bisa di kòrd'é den buki di Romanonan 16 versíkulo 20, ku nos lo machiká bo i trapá bo tene bo bai nos pianan. Den nòmber di Kristu Hesus, aleluya! Tata awe nos ta deklará ku den nos kas ku lo tin pas, Jehová Shalom. Ku Satanas no haña oportunidat na tua sombra. Kòrda e fe bo kabes bo Satanas bo no por haña chèns riba nada pasobra ta pará skibí den buki Romanonan 16 versíkulo 20 ku lo mi machiká bo tene bo boi mi pianan. Dios ta bon no, Dios ta duna outoridat na e ruman. Un ta nos, ta nada nada di hende. Aleluya. Aleluya! Gloria na Dios! Danki Tata. Danki Tata trese bo posibilidatnan divino pa nos mehorá nos situashonnan tur, den tur kos. Den tur kos, Señor, o Dios, pa nos por mehorá den tur kos. Bo sit bo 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 intervenshon divino, bo e komunikashon ku nos tin ku abo, Tata, engrandesé esei. Hasié limpi anto puru. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, nos ta trese Agnes Jacob. Bendishoná ta Agnes Jacob den mente ki Tata Santu. Ku Agnes Jacob a bini huntu ku nos, Tata, den mente ki ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Dios, pa engrandesé bo nòmber, pa na bo tur honor i gloria i grita na bo tambe, Tata, danki pa tur kos. Danki, o Dios, ku bo permití mi ta den un akuerdo ku tur ruman aki. Tata, nos ta grita na Dios, Tata, danki pa bini Agnes. Danki pa Agnes su ser kerido, su kas, su ministerio, Dios e boluntat di abo kompleto den su bida awe. Danki o Dios ta bo palabra ta prioridat den su bida. Danki o Dios lokualnan ku bo kuminsá o Dios no ta hende ta abo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach den mainta ki o Dios di gloria bendishoná Agnes ta Bendishoná Agnes ta den mente ki pasobra bo palabra bira grandi, bo palabra ta ministrá den su bida. Ta danki o Dios nos ta hala mas serka dilanti bo trono, bo trono ku ta Yeshua Mashiach mes, bo trono ku ta tur e Skrituranan, bo trono ku ta sabiduria, konosementu, sanashon, liberashon. O Dios, grasia, tur kos ta na bo trono. Einan bo ta sintá, Tata, nos tur dilanti bo, dilanti bo trono, ku Agnes Jacob, den mainti ki den Roosendaal te babou ya, den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios, Roosendaal nunka mi nun ta leu, pasobra e Spiritu di Dios ta meskos ku ta kinan e ta ayanan tambe, den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios, danki pa e komunikashon íntimo ku Agnes tin ku bo, danki, o Dios, ku angel ta subi ba, o Dios, den momento ki den bilia den kas di Agnes, Hunto ku Agnes ta ta, e tin komunion íntimo ku bo. Bendishona Agnes. Jacob ta den mente ki ta te palabra di bo ka ministrá dor di nos den su bida. Tata laga e papia, o Dios, lokual nan ku tin ku papia. Tur kos, o Dios, pa bo yega mi di ministrá. Kapa bo por yega den profundidat di su bida, den su den su manera, den nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Agnes, den mente kiko e palabra di Dios ta poseshoná un manera supernatural. Pasobra e palabra ta supernatural, ata e palabra ta divino. Nada, nada no por keda. Bo ta bendishoná. Bo ser kreyente bendishoná. E palabra di Dios a tuma posishon den bo kas. Laga Dios tin komunion íntimo ku bo el, pa Dios sigui ministrá den bo bida. Pasobra e palabra ta tremendo. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, nos ruman Hubert Capello Evangelist Hubert Capello awe, e Spiritu di Dios ta tende na kaminda bo ta i tur kaminda ta Tata tanki o Dios pa kia di bo Spiritu Santu den mi hinte aki. Tanki o Dios ku tabata Dios ka hala Hubert Capello huntu ku nos, tabata Dios ka kambia tur kos, ta bo Spiritu Santu ta guia Hubert den e mi hinte aki. Tata ku Hubert ta bini huntu ku nos Tata pa na bo tur honor i gloria pa yama bo danki o Dios, o Dios di gloria bendishona bendishona Hubert Capello ta den mi hinte aki Tata o Dios den un akuerdo Huntu ku nos kaminda bo palabra, kaminda bo ta ministrá, unda nada di hende Tata tin un komunion íntimo kuné. Nos ta yama danki Tata pa bida di Hubert, danki Tata pa bida di su yunan, su nietunan, su kas, su ministerio, su ser kerí, tur ku ta rònt di dje den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Ministrá, o Dios, den momento aki den bida di Hubert. Tata, Hubert ta huntu ku nos dilanti bo trono. Nos tur den un akuerdo. Bo Spiritu Santu ta kaminda Hubert ta awor i angel ta subi bai Hubert. Papia na Dios, papia na Dios pa Dios sigui ministrá den bo bida, pa e outoridat di Cristo bin den bo bida, pa e palabranan tur ku ta den bo bida bira bibu. Nan tur ta bibu kaba, pero Dios Tata el e ta lòs. Danki, o Dios, ku bo a lòs e. Danki, o Dios, ku bo a gui'é. Danki, o Dios, ku e orashon a ser tendé. Danki, o Dios, ku e palabra di bèrdat. Danki, o Dios, ku e stima bo asina tantu. Danki, o Dios, e relashon íntimo ku e tin ku bo, Dios. El a Preferece den bo gloria. Aleluya! Gloria na Dios p'e Tata, tanki o Dios p'e ruman ki. Ta un bendishon e ta o Dios pa bo pueblo. Ta un bendishon e ta unda ke yega. Ken ke papia ku el ta risibi kosnan divino den e nòmber di Cristo Hesus o Dios di gloria. Riba di bo ta un dia bendishoná Tata, tanki o Dios. Bendishoná bo ta, Poppy. Dios bendishoná bo. Kon ta den drachtnan. Aleluya! Gloria na Dios, aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan tur, bendiciona nos tur ta, aleluya. Aleluya. Sí, Señor, e mente ki tu mente tremendo. Un mente ku ta Dios. Un mente ku ta Dios a kuminsá i te hasi tur kos den nomber di Cristo Jesus. Tata bendiciona. Bendiciona, oh Dios, nos tur ta, oh Dios. Tata danki, oh Dios, pa popi pasial den mente ki. Bendishoná ta Popi Pascal de mente ki ta do Dios tur poder, tur honor i gloria na bo. Bendishoná Popi Pascal ta de mente ki ta ta Spiritu di Dios ka gui'é. Gui'é de mente ki ku Popi Pascal a bini huntu ku nos Tata pa risibí, pa risibí tur kos di abo, pa risibí un kaminda nobo, pa risibí, o Dios Tata, pa risibí kosnan nobo, pa su yunan ku su nietunan ta bendishoná tur meinta. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, bendishoná Popi Pascal ta, o Dios, Tata, o Dios, ka bin huntu ku nos, rumannan. Ministerio mi ta bendishoná pa nan bo tur honor i gloria. Nos tur ta grita, Tata, danki, o Dios, pa bida di popi pasial. Danki pa famia pasial kompletu. Danki, o Dios, pa bida di su yunan, su nietunan. Danki pa su kas. Danki pa guia bo Spiritu Santu. Danki pa e orashonnan ku ta ser elevá den su kas diariamente. Tur ta tur ta yega dilanti bo den un olor dushi, pasobra popi ta biba den bo presensia. Popi su relashon ta íntimo ku bo. Papi ta mira bo manifestá den su kas den nomber di Cristo Hesus den momento ki Tata nos yama bo danki pa tur ku ta rònt di dje i Tata huntu ku nos e ta dilanti bo trono, bo trono di poder, bo trono di alabansa, bo trono di adorashon, bo trono kompleto di tur bo miserikòrdia, bo kompashonnan Tata den nomber di Cristo Hesus Tata ministrá sabiduria, konosementu, profundidat di bo palabra den e mainti ke debido di Papi. Papi o Dios bo ta bendishoná. Papi tur dia bo tei, bo tei hopi luna, papi nos ta besi un aña un tru otro luna, tur meinta bo tei, bendishoná bo ta papi den meinta ki tata ku evangelio ta kompleto den bo bida, den bo kas, den bida di bo yunan, den bida di bo nietunan, éksito i prosperidat papi, gloria na Dios kada un bia ku bo rudianan dobla, ei ei Dios ta awor aki, e shelu ta abri, angel ta subi ba den bo kas papi, sigui bo papia na Dios. E relashon íntimo ku bo tin ku Dios, e Spiritu tin manera kandela, manera e kandela mi tras aki, ei ta asina e Spiritu Santu ta den bo kas awoki. Bendishoná bo ta papia den mente ku e Palabra di Dios ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé den nòmber di Kristu Hesus. Kubrí bo dje sanger. Hopi kos tremendo di Dios. Dios su promesanan ta ei ei tras dje porta. Sigui bo perseverá, nos ruman stimá. Den nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná, papi. Aleluya! Gloria na Dios Señor! Gloria na Dios Tata pa nos ruman Mark! Mark Boekhout Polo! Bo t'ei? Aleluya! Tata Santu danki oh Dios pa nos ruman Mark Boekhout Den Haag! Aleluya! Danki Señor oh Dios pa Mark oh Dios Mark Boekhout! Danki pa Fai Boekhout! Danki Tata, o Dios den mente ki o Dios guia dor di bo Spiritu Santu. El a bin ku su rumannan pasobra e sa e tin kuenta di duna Dios so. Niun hende no por strob'é di bin orashon meinta. Den e nòmber di Kristu Hesus, danki pa poder i outoridat ku bo dun'é pa el a komprondé huntu ku nos ta bendishoná. Bendishoná Marta den mente ki Señor o Dios Tata ka bin na bo tur honor i gloria pa su matrimonio, pa su kasá, pa su trabou, pa su kas, tur lokual no ku ta di abo den su direkshon Tata ta bendishoná. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata, nos, nos tur conjuntamente ta yamando a Dios, Tata, danki o Dios pa bida di Mark. Rumannan, Mark Polo, Mark Boekhout ta e mucha homber cu a para na e grill dia nos tin actividad. E mucha homber cu a para na e grill ta e ta Mark, anto su casa a yama Fight, kemen ta nos hendenan di Den Haag. Haleluya, Tata, danki o Dios cu Mark Mar den mente ki nos ta yama bo danki. Laga nos tur yama Dios danki pa su bida. Danki pa su bida, pa bida di su kasá. Danki pa bida di su ser kerinan. Danki, o Dios, pa su trabou, su kas. Danki pa su orashonnan. Danki pa su ministerio. Danki, o Dios, pa obedensia, Tata, ke tambe ta un ruman, ke tambe a bira bo yu, Tata, el a kis pa bo. Danki, o Dios, e kaminda ke ta kana no ta fásil, pasobra pa nos nunka ta fásil. Pero, Tata, danki, o Dios, pa e yamada riba su bida. Danki, o Dios, pa e propósito di abo. Danki o Dios pa e lus ku a sende den e nòmber di Kristu Hesus. Mark Boekhout, Bendishoná bo ta den mainta kita do Dios e palabra di Dios ka bira bibu. Algu di bo ka sosodé Señor. Bendishoná Mark ta o Dios Tata su kasá Tata e mainta aki dilanti bo trono. Bo trono di adorashon, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu o Dios ministrá den e mainta aki Tata e poder di abo, e sabiduria profundo, e palabra o Dios profundidat ser revelá den su bida. E misterio di evangelio, o Dios di gloria, atmosfera kaminda Mark ta awor ke kambia kompleto pasobra Bijbel ta bisa kaminda dos of tres ta den un akuerdo, einan e Spiritu di Dios ta manera un kandela, anto nos ta hopi den mesun ora den un akuerdo, Mark, manera e kandela ki ta, asina ke Spiritu Santu ta kaminda bo ta awor. Spiritual ta bon ta mir'é, pero lo bo sinti si atmosfera kambia, pasobra mi orashon ta ser elevá. Den spiritu i bèrdat, i kibra tur yogo i yega serka Dios, pasobra nos tur a menshoná bo nòmber den un akuerdo. No lubidá, rumannan, ki Nos ta resa pa nos próhimonan, nos ta resa pa nos amigunan, pasobra e Bijbel ta bisa den den buki di Job, kapítulo 42, e último bukinan di Job, kapítulo 42, versíkulo 10, ora Job ta re, Job a keda resa pa su amigunan, Job a keda resa pa tur hende rònt di dje. Anke ta den situashon ku el a pèrdè ku esta malu, Dor di esei Dios ta bendishon'é ku dòbel porshon di tur kos ku e ta tin. Mara kabe bo tin e dòbel porshon. Den nòmber di Cristo nos tur tin e dòbel porshon di Dios pasobra nos ta resa hasi orashon pa nos próhimonan. Beibel ta bisa, Hasi orashon pa bo próhimo, lo bo ser bendishoná. Nos ta menshoná nòmber di tur hende. Huntu, algu tin ku sosodé pasobra e Palabra di Dios tin poder. Bendishoná nos tur ta den mente ki mara ku bo ta bendishoná bo matrimonio, ta bendishoná bo kas, ta bendishoná bo kasá, fai, ta bendishoná tur kos ku fai hasi. Ta kuadra ku e Skritura. Danki, o Dios, pa kada adorashon ku alabansa ku fai ta kanta. Danki pa ministerio di abo. Danki pa ministerio di fai. Pero danki pa bosan dos huntu su ministerio. Esei ta tambe ta di Dios. Abo tin bo di individual, fai tin di individual, pero tin un ministerio di bosan dos huntu. Tata revelá nan, revelá nan e ministerio di nan dos huntu. Kaminda abo ta ministrá den bantu dos, kaminda Mark ta pastor i fai ta e profeta su tras den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Mark. Kubrí bo dje sanger. Abo ku fai tin éksito i prosperidat den tur lokualnan ku bo san hasi. Den e nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Gloria na Dios. Lo tremendo Dios ta, ruman. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Tata, nos ta bin ku Desiree Catalina. Aleluya. Bendiciona, oh Dios. Nos ta sali feita nakse kamara. Nos ta bai den, um, nos ta bai den Amsterdam. Nos ta bai, nos ta bai den Amsterdam. Duivendrecht. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, ku Spiritu di Dios den momento ku nos tur huntu. Nos tur huntu e peloton di Spiritu Santu ku ta kuri henter Hulanda tur meinta den un akuerdo. Nos, nos tur huntu den un akuerdo, stad pa stad nos ta bai henter Hulanda, ruman. Gloria na Dios Tata, Spiritu di abo ka ku ta ministrando, ka lanta, ka guia Desiree Catalina den mente aki, ku Desiree Catalina tambe, o Dios, na Duivendrecht. Duivendrecht na Amsterdam, ku e minda den nomber di Cristo Jesus. Bo Spiritu Santu ka guia Tata di tantu ku nos den mente aki, Tata, pa risibi kosnan nobo, Tata, pa ta den bo presensia, pasobra tabata prioridad den su bida. Tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Kòp anto Desiree Catalina un te konos tata paso e sa ku te te porta e sa o Dios ta tur dje bo ta ministra den tur situashon rònt di dje den e nòmber di Cristo Jesus o Dios di gloria nos ta grita na bo den mente ki tata o Dios pa pa Desiree Catalina su bida tata tanki pa Desiree Catalina su bida danki o Dios pa bida di su ser keri o Dios danki pa su kas danki pa su ministerio danki pa tur kos di abo den su bida. Bendiciona Desiree Catalina ta den mente ki ta hunto cu nos den spiritu y berdad Tata unda ke por ta kiko por ta Señor oh Dios pero bo Spiritu Santo ta tremendo den mente ki den su bida bo Spiritu Santo ta ministra tremendo den mente ki gloria na Dios Señor oh Dios ki bendiciona nos ta Señor oh Dios ki bendiciona nos ta cu den mente ki ta nos ta ricibi cosnan nobo di bo Tata bo boluntad ta continua cu na di hende Ta den e nomber di Cristo Jesus, Señor o Dios, ministra. Ministra bo palabra, Señor o Dios. Ministra bo poder, mi Señor o Dios. Laga cosnan di abo sosde nada na ley hende den e nomber di Cristo Jesus. Awe, o Dios, awe ta bo poder, awe ta bo gloria, awe ta tur cos di abo ta den e mente ki ta bendiciona, bendiciona, o Dios, Desiree Catrina ta, o Dios, ke sabiduria profundidad di bo palabra ke ta ricibi, ke cosnan nobo, o Dios, den su bida. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, ministra. Sigui bo ministra den bida di Desiree. Sigui bo papia bo palabranan, o Dios, caminda trece cambio. Nada, nada di hende den e nomber di Cristo Jesus, o Dios. Bendiciona bo ta, Desiree. Cubri bo dje sanger di Cristo. Tur cos di abo. I, o Dios di gloria, us'e, Señor, o Dios. Su curason ke ba yene cu yan conocemento i sabiduria, Tata. Laga e para firme pa bo bèrdat, Señor, o Dios. Laga lokualnan di ku ta diha bo sosodé den su bida, Señor, o Dios. Aleluya. Den e nòmber di Kristu Hesus, bendishoná bo ta, Desiree. Desiree Catalina, bo ta e porta kaminda evangelio tin ku drenta. Ministrá den bida di Sefrit. Laga nos trese rumannan Sifrit Rosinda. Danki Tato Dios pa Sifrit Rosinda su bida. Danki Tato Dios e por ta den ki situashon ke ta unda ke ta awo ki Tata pero abo abo ku ta ministrá dor di nos Señor o Dios den un akuerdo ta yega kaminda Sifrit Rosinda ta awo ki den Purmerend. Den Purmerend nan ta ministrá den su bida. Papia den su bida Señor o Dios Tata pe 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 yega na un akuerdo Señor o Dios. Danki Tata nos tur ta yama danki pa bini sifri Trosinda. Danki pa bo poder i bo palabra i tur kos den sifri Trosinda su bida. Danki Tata ku sifri Trosinda a komprende o Dios ku tabata Dios di poder, ku tabata Dios Alfa i Omega, ku tabata Dios o Tata tur lokualnan ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Den e nòmber di Kristu Hesus o Dios di gloria bendishoná bo ta Señor. Bendishoná bo ta, o Dios, bo palabra ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé den nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Bendishoná bo ta. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Sifrit obedesé bo mes e palabra di Dios. Nos sa ku e no ta fásil, pero tur dia ku bo da nos ta. Dios ta mira e esfuerso. Dios ta traha un kaminda sifrit pa bo por kana riba dje. Den e nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná. Tata, nos ta bin ku Richendel Hansen riba dilanti bo. Danki Señor o Dios pa Richendel Hansen den mente ki tata ku Richendel Hansen tambe a komprondé tata e palabra di bo. E palabra di bo Dios ku tin ku permití kibra tur yogo. Danki Señor o Dios ku abo lo siña Richendel Hansen o Dios e kaminda ke tin ku kana mester ta un kaminda di poder, un kaminda di outoridat, un kaminda ku bo tin ku sinta tende Dios papia den bo bida, un kaminda ku bo si ta bo si bo no ta bo no. Den bo nomber di Cristo Jesus nos ta yama bo danki pa den mainta ki Señor o Dios Tata ku Shandel Hansen tambe a comprende Señor o Dios ku tur mente ta e mester ta ku nos o Dios pa algo sosode den su bida i ke por keda henter e dia sin mishi ku nada nada ku no ta di bo. E palabra di bo por posiciona den su bida pa algo nobo di bo por sosode den su bida. Den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria bendiciona bo ta Tata. Bendiciona bo ta Tata den mente ki Tata o Dios cu Richendel. Richendel tambe sa o Dios cu tabata e poder. Cu ta o Dios tur honor y gloria ta bin di abo. Tata cu tabata ministrando ta nuendo ta ministra y tabata manifestando nuendo ta manifesta. Su bida cu tin cu ser cambia pa e ta un voorbeeld pa su yunan cu su nietonan pa pa su ser kerí tambe o Dios pa e palabra di bo pa posiciona den su bida y kebra tur yugo den bendiciona bo ta o Dios di gloria si bin cu Ruthmila Pers Danki Tata o Dios pa bida Ruthmila Pers den mente ki cu Ruthmila Pers tambe hunto cu nos den mente ki Tata o Dios Ruthmila Pers ta na Corsou cu vakansi pero danki pa e sanacion cu a tuma lugar den su bida Danki o Dios ke el a bula bai Kòrsou o Dios pa algu nobo tin ku sostén. Bendishoná ta tur mente ke lanta o Dios bo boluntat i bo palabra ku lo bira bibu den su bida. Algu nobo ku lo sosodé o Dios den mente ke lanta. Danki Tata o Dios ku ta perseverá den huntu ku nos den fe. Tata o Dios pa algu nobo bo sosodé pa bo boluntat bo sigui kontinuá den nòmber di Cristo Hesus. Ludmila Pers, e famia Pers kompletu den Piscatera Weg Mundo Nobo ta bendishoná. E famia Mackay kompletu ta bendishoná. E famia Pers kompletu ku ta biba den Hoogvliet ta bendishoná den nòmber di Kristu Hesus. E famia Pers kompletu ku ta biba den Amsterdam tambe ta bendishoná den e nòmber di Cristo Jesus. Kada un hende ku Rutmila papiamentu ku no rilantamente ke sali bai unda ke tin ku bai na Kòrsou den nòmber di Cristo Jesus ku nan lo mira e Cristo ku ta biba den dje, ku nan lo mira e poder di Dios ku ta biba den dje. Rutmila Pérez bo ta un dia bendishoná. Kuida bo kurpo bon! Aleluya Rutmila na Kòrsou ei. Aleluya nos ta bin ku nos ruman. Nos ta bin ku nos ruman tin un ruman mas ka bini ki den nòmber di Cristo Jesus. Bendishoná, bendishoná bo ta Rutmila Pers de mente ki aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Ey ta tremendo. Nos orashonnan ta tremendo rumannan. Bendishoná. Aleluya. Aleluya. Yes. Si Señor. Umm. Danki pa su bida. Danki pa bida di nos kada un rumannan. Aleluya. Tremendo Dios ta. Pa medio Dios su palabra ta ser ministrá. Nada, nada di karni ku sanger no por yega e nan pasobra ta Dios su poder. Ta Dios ta ministrá. Aleluya. Bendishoná ta nos idioma. Nos idioma papiamentu. Aleluya. Nos por ta unda ku ta tur parti di mundu, pero e idioma papiamentu ta unik. Ta Dios a form'é. Un ta nada nada di hende, ruman. Tata, nos ta bin ku Naira de Castro dilanti bo trono. Danki Tata, o Dios, pa Naira de Castro den mente ki Tata, o Dios, den ki situashon unda ke ta, Tata, nos no a mira el ainda, pero Tata, nos ruman ku ta tuma parti di e kurpa i ta tur dia huntu ku nos. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Tata. Bendishoná bo ta, Tata, ku bo Spiritu Santu, o Dios, lo yega kaminda Naira ta awoki, Tata, i posishoná, posishoná su mes den su bida, Den bida di su kasá, den bida di su yunan ku su nietunan. Tata, ku bo palabra di poder lo ta lo ta, o Dios, prioridat den den su kas. Tata, danki, o Dios, ku awe, Señor, o Dios, bo Spiritu Santu lo gui'é, lo gui'é den tur kos ke tin, o Dios, lo tin éksito i prosperidat. I kiko ku bini riba dje, o Tata, nos ta deklará e sanger di Kristu riba bida di Naira de Castro, riba bida di di den su kas kompletu. Un purifikashon kompletu, o Dios, Tata, di e sanger di E sanger di e Mesias, aleluya! Bendishoná bo ta na área de kas tremente aki, e palabra di Dios, algu di Dios nobo ka posishoná den bo bida, den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, Tata danki, danki o Dios pa e poder, danki o Dios pa bo gloria, danki o Dios pa tur kos di abo, Dios ka posishoná su mes den e nomber di Cristo Jesus, aleluya! Bo ta bendishoná na área. Bo trabou ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo mama ta bendishoná, hopi bidas lo bo yunan tur éksito i prosperidat. Bo kasá, Richard, ta bendishoná, bo bo matrimonio ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! E poder di Dios ta tremendo. E poder di Dios ta tremendo den mente aki, o Dios. Danki, Tata. Danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, abo, abo ka ministrá den mente aki. Danki pa nos kada un, nos tur ku ta huntu, rumannan. Kòrda bon, si bo ke vòlg Bijbelstudie djadumingu ki shetor, manda bo number di app pa mi, pa mi por manda e e e link di e Zoom pa bo. Amen. Manda bo number di app di telefòn pa mi riba mi messenger, mand'é pa mi bo number di telefòn di app. Anto ora pa mi por voege in, anto ora pa mi por manda e link di e Zoom pa nos tur ta huntu riba e Zoom pa e promé Bijbelstudie ku ta ser ministrá na rumannan tur. Anto esei ta mi ta trese, amen. Dios ta ministria dor di ami. No lubida, ruman. Manda e numero telefon di bo app. Anto pa djadumingu ki shetor, nos ta ku ministerio Mi Ta Bendiciona ta kuminsá ku promé Bijbelstudie ku ta ser duná for di e Bijbel Santu anto ku e Bijbel Korintje. Bon, di mi tambe mi tin mi studie Bijbelnan. Rumannan, mi tin mi studio Bijbelnan tambe ku ta ei ei bo ta. Amen. Mi tin mi King James. Mi tin mi tur mi tur mi tur mi studio Bijbel bo ta. Ke men di nos ta bai profundo den kada skritura. Nos ta tende meña di otro. Wak pa bo tei. Kòrda manda bo numero telefòn di bo app pa mi ruman. Te ainda mi tin solamente, mi tin algun number di app, pero mi tin solamente, pero mi único hende ku a manda su number, un hende so manda su number pa mi ainda. Mi ke e numbernan di tur e tur e rumannan ku ke volg e Bijbelstudie shetor djadumingu. Amen. Gloria na Dios. Ta den un akuerdo, ta den unidat, ta den un spiritu di bèrdat pa tur lokualnan ku ta ser ministrá, nos ta komprondé spiritual. Laga nos ta den un akuerdo, nos tur tin mesun manera di pensa, mesun manera di biba, mesun manera di mira, pasobra ta un doktrina tin, ta e doktrina ku Dios di ku Moises, wak pa nan ta santu, pasobra mi ta santu. Un doctrina santu, locual cu e apostelnan a papia over di dje. Amen. Esey nos ta bay ministra, anto cu ta e Spiritu di berdad. Bo mester tin e santidad, e Spiritu Santu. Ora bon, awor ki nos tur a batisa caba, ken dos hende so no a batisa, cu ta laga nos bisa mistica, no a batisa, anto cu Si Frit Rosinda no a batisá, anto ku Richende tambe no a bin batisá. Awel, nos ta preparando e kurpa i ku e siñansanan ta bini pa tur yega na un akuerdo, pero tur sobrá otro hende ta batisá. Anos e papia, nos bai papia over di e buki di over di Juan Bautista. Nos ta kuminsá ku e evangelio di Juan. Anto dor di e evangelio di Juan nos ta bai resa Lukas tambe i komprondé tambe e evangelio ku ta Mateos i Marko. Pero nos ta kuminsá na konosementu di nos Rei ku ta Hesus. Amèn. No lubida, Shètor di anochi, Bijbel Study, manda bo number di app di app pa mi, pa mi por buta bo, pa pa mi por manda e Zoom pa bo, e e link di e Zoom, pa nos tur bini riba dje. Amèn. Gloria na Dios. Amèn. Aleluya. Bendishoná nos ta. Desiree, kòrda bisa Sifrit manda su number pa e tambe bin tuma kuminsá tuma Bijbel study. Lishandel bo tambe. Lishandel bo tambe pa bo tuma bo Bijbel study. Manda bo number di telefòn di app pa mi anto wak pa djadumingu bo ta gewoon na e bo ta bo mi ta manda e link pa bo wak pa tur djadumingu bo ta ei Rishandel. E palabra di Dios e konosementu bo tin Bijbel wak pa bo tin bo Bijbel wak pa habri wak pa bo tin bo Bijbel. Amen. Gloria na Dios. Wak pa bo no hasi nada nada riba e dia djadumingu. Nada nada. Pa bo ta limpi anto puro pa e palabra di Dios por drenta. Mientras tanto ku bo ta bai influensia bou di kiko, e palabra di Dios no por drenta, Richendel. Kòrda bon. Amen. Kuminsá bringa e bataya, kuminsá bringa kontra e kosnan ku ta den bo ku ta bringa bay. Tur e kosnan ku no ta bèrdat, Richendel. Kuminsá bringa, nos tur ta pará ku bo, nos tur a menshoná bo nòmber den orashon. Nos ta pará ku bo, Richendel. Wak pa nos mira bo bida, mira bo nòmber den e hendenan ku ta djadumingu. Ton interes anto habri e porta pa Dios drenta ei den. Amen. Gloria na Dios. Haleluya. Kosnan ta bira serio. Para bon, Randolph bo t'ei, Evangelist Hubert bo t'ei ta Bijbel studie, pa nos tambe tin nos meningnan. Mi ke pa e sacerdotenan, e pas, e sacerdotenan tur t'ei. Pasobra e palabra di Dios ta ser ministrá. Anto e saserdotenan, mi ke pa nos tres su meningnan t'ei. Ami ta pastor, abo ta evangelist, Randolph, abo ta asiano, pa tuku yen kobo, Dios tin un yamada grandi pa abo, Randolph, wak pa abo t'ei pa nos bai den nos tres meningnan huntu, amen. Pa nos tur ta den un akuerdo. Anto tur e rumannan ku ta disipel, Ami nos ta disipel di Hesus, pero tur e rumannan ku ta lanta ku ke Bijbel studie ta komprondé i ta mira kon nos ta mira i kon nos ta pensa i kon nos ta komprondé e doktrina sano, sano anto limpi. Amen. Santu. Aleluya. Amen. Pa nos tei pa nos papia i deliberá ku e rumannan, anto pa nos tin tur nos meninan bíbliko. Amen. Ora mi ta kuminsá ku e buki di Juan, e buki di Juan, nos ta bai di buki di Lukas unu tambe wak di kon ken Juan ta, di unda Juan a bini, promé ku nos sigui den e buki Juan. Anto buki Juan mes ta manda nos hopi skritura den Beibel. Nos ta bin komprondé ken ta nos Rei. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. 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 Bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Asina ke ta forma un kurpo, ruman. E kurpo ta spiritual. Nos no ta mira, nos no ta na, nos no na, nos ta bai otro su kas, nos ta bai, nos ta spiritual. Anto nos ta demostrá Dios ku ta asina ke ta forma e kurpa den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Aleluya! Sí, Señor. Spiritu i bèrdat no tin wega. Dios ta tremendo, rumannan. Haleluya. Nada, nada. Tur, tata tur lokualnan ku ke lanta, tur lokualnan ku ke bin riba kada un ruman, kada un ruman di nos ku ta den e grupo aki, ministerio mi ta bendishoná di orashon tur mainta den un akuerdo di orashon, tata kada un plan dje nimi, kada un kos ku ke bini riba djadumingu pa stroba nan, den nòmber di Kristu Hesus. Rumannan, bosan bai bosan iglesia, tende bon, bai bosan iglesia, Hasi bosan kosnan djadumingu, pero hasi tur posibel ku e shetor djanochi bo tei huntu ku nos e Bijbel study di den un akuerdo, nos grupo di meinta, amen. Pero bai bo iglesia, bishita bo rumannan ku tur, pero esaki hasi tur bo posibilidat pa bo ta huntu ku nos. Pa nos por krese den e grupo di orashonnan huntu. Pa nos por krese yega nan na gruponan intersedornan grandi mundial. Pasobra rònt parti Hulanda nos ta, nos ta di un stad so. Esei ta un, esei Dios a mustra nos kaba. E ta landelijk. Amen. Nos tiene na Kòrsou ta vòlg nos, na Aruba, na Boneiru rumannan. Aleluya, na Sint Maarten, ey rumannan. E orashon ki ta wòrdu tendé meinta den kas na hopi hende na Kòrsou. Ta ora nos yega Kòrsou nos ta mira kon nan ta sosio ta ta komportá. Pero nan mester bisa nos e ta wòrdu tendé tur meinta, manera nan lanta meinta nan ta tendé. Kòrda bon, nos tin ku komprendé ku na Kòrsou tin e kuenta di data ku yen kontr'é kon e ta karu pa ta riba Facebook. E no ta tur hende por bini. Nan por tok'é meinta. Pero pa nan tende live, no, nan tin data ku yen kos e bo ta kare kon ei. Nan no ta avansá manera kinanan, amen, ku tin abonament ku tin yen ei kos. Amen. Esei ta e kos. Nos tin ku komprondé pa nan, laga nan tende manera nan por. Ta p'esei nos ta bot'é riba YouTube. Mainta nan ta tende riba YouTube. Riba nan televishon ei ta bendishoná nan ta den nan kas, pasobra e Facebook ta karu, pero e YouTube ta por nada, app ta por nada no, e YouTube tambe ta por nada, e YouTube ta karu. Komo ne? E YouTube bo ta tende riba bo televishon, bo tin bo tele, bo tin bo televishon ku bo bo smart televisi, bo ta tende den bo televishon. Tur meinta na Kòrsou. E ta bendishoná nan ta. E orashon ta tendé tur meinta, ruman. Nos ta bendishoná. E ta parse asina aki, pero patras di dje ta grandi. E ruman, patras di nos, nos ta esun ku ta perseverá, pero patras di nos e ta grandi. Un pon nan ta bini. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Aruba, Boneiru tambe, meinta. Nan ta tende riba nan televishon den nan kas. Bendishoná, ruman. Gloria na Dios, ta Dios por hasié. Hende no por hasi esei. Tata Santu, danki, o Dios. Danki, o Dios, p'e dia djawe, Señor, o Dios. Danki, o Dios, bo Spiritu Santu ta guia nos den orashon tremendo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa tur palabra, tur skrituranan ku nos a deklará i tur skrituranan ku nos a bira bisa ta pará skibí i pa bira harma den nos bida, pa nos por memorisá nan i kada un bia ku atakenan bin, kada un bia ku tentashonnan bin, kada un bia ke laman ke laman bira brutu, Ke laman bira brutu, ke awa kuminsá drenta den e boto. Nos no mester bai lanta Hesus, pasobra Hesus ta bibu kaba. Nos mes tin e outoridat di bisa tormento, Bai fe djaki, pasobra ta pará skibí. Tata, danki, o Dios di gloria, pa bo sabiduria, pa bo konosementu, pa bo tur kos di abo den mente aki. Danki, o Dios, ta bo bisa, o Dios, bo ta bai i bo ta laga e Konsolador, bo ta laga e Konsolador bin biba den nos pa nos tin mes outoridat, Mesun poder i por hasi mes kosnan ku abo a hasi. Bendishoná bo ta Dios den mente ki Tata tur honor i gloria ta bai na abo. E poder di abo ku ta ministrá dor di ministerio mi ta bendishoná dor di kada un di nos ku ta motivá otro, dor di kada un di nos ku ta sostené otro, dor di kada un di nos ku ta menshoná nòmber di otro. Pasobra. Pasobra manera Bijbel ta bisa, o Dios, nos tur lo ricibi double di double porcion di tur locual cu nos ta tin. Pasobra tur locual cu nos ta tin cu enemigo, un te enemigo a tuma nano. Pa Dios a warda nan pa nos den su magazine ei riba nan, pa ora nos ta kla kompleto bendishoná nos ku nan den nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Den e hende ki ta, den e hende ki bo ta bendishoná, e hende ki ta, o Dios, ta te palabra di bo ta bira bibu, lokualnan ku bo ta menshoná den e hende ki nos kada un su bida ku nos ta bai nos trabou, nos ta kuminsá nos dia, bai nos trabou, hasi nos kosnan den kas, Tur nos yunan ku nos yetnan ta bai nan skol, bai nan trabou, tata tur kos ta bo abo ta nos dilanti, abo ta nos tur su dilanti, abo tin e timon tené, abo ta esun ku ta dirigí e boto, ta abo tin ta abo ta Dios o ta ta abo ta e kapitan di esta, ta abo ta tur kos den nos bida, o Dios di gloria, permití nos, permití nos, o Dios, pa nos sigui tur mainta den bo outoridat, Den bo poder, den bo tur kos di abo, den bo kaminda, kuriendo e bon kareda. O Dios di gloria, danki pa kada ruman ku ta sostené. Danki, o Dios, pa e dòbel porshon di tur dia. Danki, o Dios Tata, nos sa i ta lógiko pa pensa Tur dia nos ta dilanti Dios, tur dia, rumannan, tin algu tremendo. E promesanan di Dios ta tras dje porta ei, e promesanan di Dios ta ei ei. Laga nos tur sigui perseverá. Ta danki, o Dios, pa nos por perseverá, perseverá pa yega mas serka di bo, perseverá pa bo boluntat kontinuá, perseverá, o Dios, pa keda grita na bo, Tata, bendishoná, bendishoná nos tur ta den mente ki Tata, o Dios, Tata. E gloria, e gloria ta di bo, tur kos ta di abo, poder ta di abo, bendishonnan ta bin di abo, Tata Santu, danki Tata. Danki o Dios ku awe, awe abo a kambia tur kos, awe abo a bendishoná tur kos, awe ta nabo nos a grita bo asombra, ta bo ta doño di tur kos, o Dios. Bendishoná nos tur den mente ki Tata e poder ta glorioso, e poder ta grandi, e poder, o Dios, ta abo ta Alfa i Omega. Haleluya, Señor, o Dios, ki bendishoná nos ta. Bendishoná nos, Tata, den mente ki Tata, pa kuminsá algu nobo, pa yama, o Tata, pa laga nos grita na bo, pa laga nos siña, o Dios, ku ta abo ta Dios, Alfa i Omega, pa laga nos komprende, o Dios, ku nos tin riba abo, pa siña nos, o Dios, kontigu mi tur mainta. Den bo presencia, pa ensalsa bo nomber, pa na bo trono di gloria, pa grita na bo, Dios di gloria, bendiciona nos tur ta den mente ki Tata, e palabra di bo ka bira bibu, Tata ku no ta nada di nos mes, tur cos ta di abo, ta bo, ta bo, ta bo sorry pa tur cos, ta bo ministra den nos bida, ta bo plania tur cos, ta bo forma tur cos, Tata bo siña nos, ta bo siña nos, ta bo laga nos Tata, den obedensia, o Tata, ben grita na bo, pa yama bo danki, o Dios di gloria, bendishoná ta, o Dios, nos kada un ku ta proklamá e nòmber di Cristo Hesus, Tata, ku ta pará pa nos nashon, nos idioma, tur kos di abo, Tata, a idioma papiamentu. Danki, Señor, o Dios, ku e idioma papiamentu ta bendishoná. E idioma papiamentu ta bendishoná. E islanan, e tres islanan, Aruba, Boneiru, Kòrsou, ta bendishoná. Tata, bo palabra, o Dios, ka yega, kibra tur yugo. Bo palabra ka ministrá na e islanan tur. Tata, bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Na nos forsa, na nos sabiduria, na nos, o Dios, tur kos di abo, pa nos por sigui bin tur mainta, tur mainta, o Dios, sigui ministrá, sigui grita na bo, Tata, pa nos por Pa nos pa nos ora danki o Dios pa laga nos sa ku ta ku ta abo ti timon tene tormenta o Dios di gloria tata danki o Dios pidi Giovanni Valentina bo ta bendishona e palabra di Dios a yega e palabra di Dios a yega korda Giovanni nos ta kuminsá shetor Aleluya un weekend bendishona pa bo Un dia bendishoná pa bo, bo yunan ku bo kas, bo ser kerí, bo trabou, tur kos ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios Tata. Bendishoná e ruman ki ta den mente ki ta te palabra di bo ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé. Den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, bo ta bendishoná. Aleluya! Mi rumannan stimá, e Dios ta tremendo, e Dios ta grandi, lokual ku Dios a kuminsá nunka por keda na mitar, pasobra ta Dios ta mantené, ta Dios ta kabes, e nos ta kabes, no e rabo, nos yunan tur ta bendishoná. Un dia tremendo, un wikènt tremendo, Shabbat Shalom, aleluya, nos ta drenta den e djasabra, ora mañan atardi nos tei, nos tei atardi. Kuator djatardi. Ministerio mi ta bendishoná te kuator djatardi. Anto mi rumannan no lubidá, no lubidá di manda bo number di telefòn pa mi. Amen. No lubidá di manda e number di telefòn. Mi ruman, ami por manda e link pa bo. E link, e link pa bo tambe pa haña e link pa bo bo bai den e Zoom huntu ku nos. Amen. Gloria na Dios. Ansha, Ansha, laga nos hasi un orashon pa An. Ansh, danki Tata, o Dios. Danki, o Dios, pa Ana Maria, o Dios, den e mente aki. Danki, o Dios, pa Ana Maria den e mente aki. Ana Maria ta bendishoná pasobra Ana Maria sa, Ana Maria sa e boluntat di Dios den su bida. Ana Maria sa, o Dios, kamindanan ta awoki, o Dios, ta e palabra di bo. E palabra di bo posishoná, o Dios, ku algu nobo a sosodé. Bendishoná ta Ana Maria den mente ki ta e palabra di bo kabida bibu, ku ta e sa, o Dios, ku tabata e poder, ku tabata tur honor i gloria ta bini abo den nòmber di Cristo Hesus. Fortifiká Ana Maria den mente ki ta nos tur ta grita, Tata, danki pa bida di Ana Maria. Danki pa su bida, bida di su ser kerí, plan di bo den nan bida. Danki, o Dios Tata, bo boluntat kontinuá. Bendishoná bo ta, o Dios, Ana Maria, bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, tur kos ta bendishoná rònt di bo. O Dios, bendishoná bo ta. Nos ta trese Adrian Bernardina tambe. Bendishoná Adrian Bernardina tambe ta bendishoná. Aleluya. Danki Tata o Dios pa e palabra di bo kabira bibu. Danki o Dios pa e adorashon i alabansanan di Adrian Bernardino den su bida. Danki o Dios ku el a komprondé i konosé abo mas djaserka. Ku e sa o Dios di e palabra tur kos di abo ku a ser ministrá den su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach den mente ki Adrian Bernardino ta bendishoná. Ora e lanta meinta fei soño, Señor, o Dios, ken ku papia kuné lo risibí kosnan nobo di bo. Sabiduria i konosementu. Bo ta bendishoná Adrian den mente aki. Gloria na Dios. Mi rumannan tur, nos yega na e ora, djabièrnè. Un dia bendishoná, un wikènt bendishoná. Mañan Shabbat Shalom atardi, kuminsá tardi i mañan rumannan, mañan kòrda bon. Pastor nos ta echa tardi, anto Bijbel studio ta kuminsá djadumingu shete or di anochi. Kòrda manda bo number di telefòn pa nos manda bo e link. Amen. Un wikènt bendishoná. Te mañan ku Dios ke. Aleluya! Dios ta tremendo, ruman. Bendishoná.